Ɗon en mina lan ka bañuwaare wallan ɗo. Ay ɗon anndi ka réseaux sociaux ɗo. Si ɗon humpa anndugol ko feƴƴi ko. Ɓay ngal saare naati, ko jemma mi ardata. Et puis, son timmaali 1000 personnes, min mo takka bañuwaar ɗo, lan ari fowtagol. Ko ɗo appel on tawimmi ɗo, kam waali ɗo. Ka bañuwaar wallan ɗo, wande min ko ɗon waalata. Wuto no muusi ha. Jooni non, ko honɗum woni on addande ɗo fii tawi neeɓu? E, wanaa yo neeɓu de. Et puis timma e 1000 partage. Haray jiwo tooñaaɗo on, walla jiwo tooñuɗo on Baydi. Haray jiwo on noddii lan, o aray ɗo jooni, o intervena, o anndina on ko honno programme on feƴƴiri. Payngal saare. Ka bañuwaar mi waali. Si on timmaali ko mi wi'i kon, 1000 partage, en alaa buusude. Ay ɗon anndi fop wowli haa ronki mo kala anndaa on no affaire on feƴƴiri. Jooni non jiwo afisaaɗo on ton. O noddii lan ɗo jooni, jooni, jooni. O aray ɗo kadi jooni, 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 jooni. O anndi payngal saare alaa ko o ronki. Hino. Hino mo ɗo. Voilà. Haray jiwo on no arde, kono min koy lan ka bañuwaar wal ɗo. He, paykun saare o naata, o ronka addande on goonga kan. He, ara mi maayi. Min no mi ittay on e kumpa. Min mi ittay on e birdi birdi. Hakkunde en e Allah. Payngal ngal. Ka bañuwaar ɗo mi jonnata information on mi feƴƴa. Waaliiɗo wo fillitante ko feƴƴata ɗo ko. Ta tultu. Yaw mbaɓɓaa mo nani. Inna yo immo payngal saare naati. Imo Dubai. Mo fowti ka bañuwaar ɗo haa timma ko mi wi'i ko. Jiwo innaaɗo on ŋaañani grand jonɗa. Haray information ji ɗin no tippaade. A paykun saare. Ka bañuwaar go mi waali, mi baka. So on hewtii ma en ka sambur, jiwo on ara. Jooni, jooni. Allah. Hande, o mbaƴƴu ko jemma, foppu geray haa paykun saare naata. So naati, o addana on ko laaɓi kon. Ko hombo humpa, parmi vous, ko hombo humpa jiwo on, hino mo ɗo. Allah! Hey, jama, miɗo ka bañuwaaru wal gata, mi tawi yo mi ar mi waalo ɗo, taw mi fowto. Haa mi ndaara Facebook kon ko watta giri, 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 giri. Ta gooto noddan bébé, mi moƴƴa hannde. Acci taw mi nodda mo, min na so yi live an on. Mi taw mi nodda mo ɗo, mi lando so yi live an on. Puis elle est devenue star, hein? E, menen piiji ɗi ngaray haa tawa men nder ɗo, ka bañuwaaru al nder ga. On partage ay, 1000 partage on timmay. Hakkundan e Allah, si timmi, ɗon anndi koy paykun saare kanko fenaande alaa nder ton. Kanko programme makko on koko laati. Yo, accu taw mi nodda mo, mi annda so yi direct an on. Yo. Bota. Allo, a connectike? Mi connectike, ni ni naati ka live ma. Awa partage mo ɗon taw. Ɗo haa timma. Partage mo. Eyo, ɗo haa timma 2000 personnes. Wowlanaa men ko honno ɗum woniri. He? Ok, awa. Jiwo ɗa suusi reedu. He, jiwo. He, jiwo. He, ɗa ɓay pos. Min, mi ari ka bañuwaar wal mi fokkitiri. Mi baka. Min ko min ɓe innata sokka peɗa. Min kala ko tuunani on ko Facebook ɗo laaɓay pos. Hii, min si mi ari laaɓanay on pos, mi baka. Min jama on gerda e programmeuji ɗin, ɓe gerda. Ɓe alaa capacité. Wanaa ɓe blogueur, wanaa ɓe influenceur. Hay timme 2000 personnes, 1000 partage on timma si mi yaha. Et puis, oya. Ko ɗo mi waalata min. Waalagol e matila welataama. Ɗo mi waalata ka bañuwaaru wal ɗo. O yii. Payngal saare. Information ji ɗin ka bañuwaaru wal mi ƴetti. On timmata ni ɓiigoy. Ka on faala mi kupa mi ɗaɓɓa ko mi golla. Ɗon humpa ɗum ɗo na jeejo ko timmay ko mi wi'i ko. Et puis jiwo on ko doy wowlirta. Doy, doy, doy. Naɓan ɗimmo ma on. Si ɗon humpaaji on ɗo ko, ya, payngal saare e golle mun ɗen. Ngal payngal. Si jemma leeri so naati. Ah, min ni on, Lagine. En tant que mi wattinaaka blogueur wowlata, mi woniri Amadou Bella Marsa Silen e golle mun ɗen. Mi naati. Ɓe yo. Accu mi yalta nder gata o nan mi yaha mi installoo ka ɗuma. Jamaa o hannde jooɗee non heɗo ɗon ko honno ɗum feƴƴiri. Acci taw mi nodda mo, mi annda taw si o yii vidéo on kadi nan lannditoo mo moƴƴa. Welay jooni. Jooɗee, on humpaaka goyta, on partage vidéo on. Gasi. Allô? A makiyike? Mi makiyike, mi makiyike. A waɗi fond de teint on? I? Mi waɗi, mi waɗi fond de teint. A woni ka jalbi? Courant no woodi, way ko France woni. I, ko France waɗɗaa ɗe golle ne? A habba yalti. France, mi jooɗi. Ko France. Mi jooɗi France, on mi waɗi ɗe golle. Ko France, yaa, ɗi waɗa dal serenni. Abbi taw habba ɓe timma 5000 personnes, parce que ɗo on ko hakkunde Allah aduna on gerdi e mo ŋaronki habbo. Jooɗɗon taw. Kono wangu nge, on timma e 5000 personnes, hakkunde mono humpa ɗo. Payngal saare mo neene mum. Alaa ko o ronki. He, ko mi ronki o ko waɗugol wonki. Mi ƴawi avion, mi tippike. Nini miɗo waali ka bañuwaar. Ko mbo humpa ko feƴƴi ko. On yiinaali ko min e Baydi wonduno. Mi laɓɓinanay on tereeji ɗi fof terre à terre. Min ɗo si, ee Allah. Taw mi waalo seeɗa ga. Mi sonnay. Ka bañuwaar ɗon waalto taw. Onon on anndaa ko fewndi. Timmee goy. Onon on humpaaka goy. He, taw on jewtoyen nayɓe ɓen. Wata on tewto waɗooɓe ɓen birdi birdi. Min, koko la poste mi addanta on. Laɓɓinanay ɗum. Baydi Jaribo, c'est notre papa. Alpha mo grand-père noddi lan ɗo jooni. Himo wullitoo. Jooɗo ɗon. Si mi watta e blokude yimɓe ɗe balɗe, mi baka. Niɓɓi. Hino ɗo jiwon, et puis ko labaa kon. Ayay neene makko jooɗii tagi. Ɓe ɗo si décidi tournugol ma ɓe tournete, tournama yeeso e ɓaawo, hey. Hey, boobooru ndun, neene an neene. Kono na, taw si ko an waɗi ɗun, en ngari jinna. Jama, on partageata. Hino, e woyi, no labaa honno. E woyi, ndeysaan. Ya Allah. O aray jooni, jama. O yahi, oy. Accu taw mi ƴawa. Ko 5000 personnes o naatirta ɗo. 5000 personnes o naata direct. Partage, si ɗa humpa ko arta kon. Na ya jooɗo ka jooɗorɗaa wo. Ɗa humpa piiji kesi ɗin, ko feƴƴata kon. Payngal ngal o ŋinni yo wowlu, yo wowlu. Poro, onon fof Allah yiɗaa fii mo yimɓe huɗaaɓe. Allah wi kala ka wonɗaa nodduɗaa mo o noototo. Jooɗo ton wi'a ta wowlu. Ɓe wi sa naatay ka duusu ko ya innu, "Allahumma a'uzu bika minal khubusi wal khaba'isi." Nde ɗa yalta inna ghufranaka. Min non na e duusu mi woni, ko e nder bañuwaar mi jooɗi. Hi? Ça c'est quelle sorcellerie? On ɓuran anndude Allah no wooda? Kay ɗo ɗon faamina ɗon janngi, hara fus on annda. Acci mi ndaara si timmi 1000 partage, 5000 personnes ma en. Ɗon humpa ko feƴƴata ko. Min ko leerji ɗi mi arta ɗin a taway no labaa. Ko mbo waɗu ma ɗum. Ndaari haa ni ko 700 e accu taw mi waalo hino ɗo 3000 et quelques personnes. Accu mi waalo bete ka bañuwaar. Accu taw mi nodda mo men causa ka privé ga gokku. Haa timmon 5000 personnes. Min fuɗɗo golle an ɗen. Ay min blogueur mon on lanni haa ronki. Te feere futuro. Ito, min goy na fii mo ngaddimmi ɗo, ko fii humpaaɓe ɓe. Timi noddam. A monike? Ko 5000 personnes habbi ɗen, ma chérie. Ma chérie, ɗa suti? Mi yaali maga. Hey. Allo? Ma chérie, ko honto wonɗa? Na ko suudu. Si mi noddima ta kupude, jama on no abbi ma, ko 5000 personnes mi faala. Non, mi kuppaani, mi kuppaani, mi marno ko kono mi kuppi on. He, si yimɓe ɓe noddima ta ƴettu, innu paygal saare no noddumani fii programme ji ɗi. Ko ɗum ɓe woni e noddirde ɗo, o paygal ko saare no. Wonde ma invité. Min ko annda piiji ɗi fof laaɓata. Ɓe telande. Yo ɓe sele. Non, yo min yimɓe ɓe, yo ɓe selan, yo ɓe selu fisiwgol lan quoi. Nani. Accita, abbolan seeɗa mi noddite nan. Haa ɓe timma 5000 personnes. Ara ka direct. Ah, c'est le publigol ma. Laɗa huɓɓi. Publicité ka al otoro mi waɗante publicité. Ko mbo anndi ɗe pilakiije, ko ɓe watta ɗum panooje ɗen. Ko tan min wata min wenga ma CCD ɗo hannde. Ta min publié. Jama on publiyataama few. Ɓe tertoto ma. Gera ko gerɗa ko ɗo yata min publié. Mi yahata oto. On t'écoute. O laɓɓinanay en ko honno ɗum woniri. Ta en publie mo ɗum yo accu e men ka. Ayda kanko sonni en connexion. Wo ta en publie mo. Seeta gooto nodde o numéro an de. Non, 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 mi alaa noddude personne. Min, mono mari waaju, yahay waaju hoore mum. Mono mari programme, yahay jokka programme mum. Honno marɗaa ko explica? Accidan min e ma chérie. Alaa, 5000 personnes min ni. Min na birdi birdi. Si en timmi 5000 personnes nedden mo ɗo, o haalana en si ko kanko filmi, e ko honno o filmiri, ko fii honɗum o waɗani ɗum. A sustaa ɗum. Ah. O Buuba Bari ɗo, ko woni problème ma an kadi? C'est quoi ton problème? Ha? Wone yimɓe ne'iiɓe quoi. Teddinon hoore mon, tan wattu hoore mon ɓiɓɓe huɗaaɓe quoi. C'est pas bon. Si woni goɗɗo welataama, terto mo, ta arka makko. Kono onon ɗon mari problème gooto. Ɗon mari problème mentalité. C'est-à-dire, on civilisa, on comportaki, mi faalaama yo on comportami ɗon, kono mi tawi ko on be'i quoi. You know. Aɗo so ari ɗo yennugol, mi dekona e ma. Mi yiɗaa mankugol gooto respect, mais si tu te comportes comme un voyou, je te traite comme un chien, hein. C'est pas sain. Accu noddugol lan nan. Ko honno ngannduɗaa ko wowlaaɗo? Ko honno ngannduɗaa ko wowlaa? E ko ayi, woni sérieux, woni sérieux, yandi expliquanaɓe. Kono ngabbiɗa. Ko haa timma 5000 personnes, ka kono sikkuɗaa? E ko an e ɓay kusaare, waɗum ndi an heɓa nani. An kay. Ɓe ñuwara, nani kono min ma, min naɓa ya joɗɗa ha moƴƴa. Ko an anndi ko mi gerata, ka ko an anndi ko honno mi warata. Ko min anndi e ko an e ɗa anndi ko da. Ye joɗɗa ha moƴƴa, imana amen nder kal ɓe ñuwara, sara ara e joni, so ari o laɓɓina ɗo joni, an to joni si ko tawi ko kanko, yimɓe woni accusé ou pas en fait. An ɗo wona sérieux, ay, accu fiyalla, accu ko mi jalni yilla. Ko, he, a raɓiti. Anndi yo ɓe nganndaa ko goɗɗo ɗi, si a woli ɗo innde adde si nangi ma. Annduɓe ma ɓen no anndu ma. Ye, ko mo anndi la, min goɗɗo anndaa la. Mais je m'en fous, j'ai rien à me reprocher. Moi, je cherche juste à honno laɓɓingol aada tunninaara. Parce que yimɓe ɓen, ɓe naatude, ɓe daroo, ɓe inna ko ɗum saara wonde ma ko saara. Yimɓe ɓe ukki ɗum, ɓe wowla ko ɓe anndi e ko ɓe anndaa. Ɗum alanaama. Non, en fait, c'est ça quand même de salir quelqu'un comme ça, facilement. C'est ça. Ɗum alanaama. Ɗum ɗo. Ayna fi hakkundan e Allah, ayna fi a wolay ɗa o ronka arde. So, a, wala, goy no, O, hakkunde an e Allah, so araali, si mi lancitata fii mo, sa wowli ɗon haa o ronki arde, a fuɗɗike addugol ka, he, mi ha, hiya, Allahu akbar. Sa fijiri lan ko billahi, wallahi, tallahi. E, mi jaɓata, mi jaɓata. E, mi jaɓata goy ɗum. Yi, immi non mi jemma ka bañuwar ka mollotaade ɗo, watti non mi conci. E, taw kola nani. Ii, e, min abonné ɓe amen jaɓata sama kala wingi de. Haa ɓe timma 5000 personnes. Haa ɓe timma 5000. Min yimɓe ɓen ko min anndi. Mi jaɓata goy piiji mon ha, jiiɓitaa ɗiɗi. Hakkunde an e Allah, sa wowli ɗo haa o ronki arde, ko 500 personnes lutti ɗo. Sa wowli haa o ronki arde, billahi, wallahi, tallahi. Si mi tippantaako mo pari, ko mi ɓii maccuɗo. Ay ka min mi ɗon ka, a yii, ndaaru ka min mi ɗon, a yii ka, ndaaru ɗo. Min ko ɗo mi waalata. Ono, sa découragé mo fii taw aru, hakkunde. Mi jaɓata non ɗum. Eh, ko alluwani mi ɗo. Awa, ronka timmude. Habbota mi ɗa, habbo mi ɓanna ndiyam yareteeɗam. Na on inni jooni ko mi jooɗo ɗo. A mi jooɗo. O way no lutti ɗo, no lutti ɗo quelques personnes, ay na fi o ronka yarde. O aray o laɓɓinana men pos ko geri ko. Kanko mo waawi yawde o gera ɗum. O, fusi o gera? Ok. Kanko ko innde makko woni laɓɓinde. Yimɓe no waɗde ko faala. Mi tefa anndude ko, mi ceka goy min, mi ceka. Mi inni mi ceka. Il y a des gens tellement mal. Ee, laaɓay jooni. Ko onon anndi ton. Min mi anndaa no woniri. Min mi tawaaka ka ɗum waɗa. Ay non o ari o wi'i ko min laɓɓinanta jamaa. Mi ceka. Yimɓe yo ɓe ar ɓe ɗumanno, parce que yimɓe no hoccaade ɗo wala ko woodi on saki. Ɗum ko onon anndi ton. Onon anndi Ba Ben Sara walla Ben Sara. Mi anndaa ɓe. Tan na dangi ɗum. C'est pas bon, non. Hay so naataali taw. Habbo haa timma ko mi wi'i kon. Joolele. Voilà. Ani no min nawi assistante joma? Min mi anndanaama, min ko mi wi'i. Haray police Dubai on no waawi wonde prêt. Hello, you police, bro? Hello? Voilà, yaafee de, ari interrompi. Yaafee la. Ko gerɗon ɗo o aray. Kala ko gerɗon ɗo, o aray ka page ɗo. Kala ngal rewruɗon, o aray ɗo. On waawataa kalde o live ɗo. Mi ko ɗum inni jamaa yo ɓe partage vidéo on, waɗen heña. Voilà, musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Sare o say ɗo. Salmina on ka PSTV ɗo, mi lanndo on si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon jemma on leeri, payngal ngal naati. Haray miɗo ardi laɓɓinangol on ɗo ko fewndi Conakry. Haala Gine. E en fow ɗen sutti ko woni kon waɗde. Haray non, hiɗen addude ɗo jiwo wi'eteeɗo, habbe lande. Ɓe mi yaltina foto makko. O jiwo ɗo, jiwo labaaɗo. Hino mo. Haray ɓe nodda mo Sara la Belle. Daynu. Nde innde man metti noddude on. Jooni non o jiwo, fotooji makko ɗin no jindude ka réseaux sociaux. On anndi non ko ɓe nata kon Eferegan, lekki muusoore on ka Facebook ɗo ko min mari, kono ko 5000 personnes mi faala, s'il vous plaît, 5000 personnes. Yimɓe ɓe ne'aaki ɓen, Annduɓe ɗum haaju maɓɓe alaa e ɗum. Ko ɗum waɗi min ni on ko jemma mi ardi. Jemma luta ko faala ɗo o ndaarata kono ko 5000 personnes. Jiwo on himo arde, o yewta on ko honno feƴƴiri. No wontiri, min Paykun Saare mi tawaaka. No waawa wonirde, min Paykun Saare mi annda. Jooni non, on foppu mooɗon, on heɗoto men. Wonon très compétent dans l'histoire, dans la compétence, dans la sincérité, avec le respect. Parce que min ko ati kon tawo, miɗo teddini sonna ɓen fof ka aduna ɗo. Rewa njano walla to soko. Min kala wiyaaɗo ko debbo, Paykun Saare yiɗataa meelaade e ɗii piiji. Kono si debbo noddii ma, hollii ma annde mum, o wi'i Paykun Saare ko an waawi lan wallude ɗum ɗo, no jama on anndira ko honɗum woni nder ton. Ay haray ka fii Alla rewi bonki, haray Paykun Saare addanay on jiwo on. Jiwo tawaaɗo hino afiiseede. O explica. Naniron noppi mon ɗi. Faamiron hakkille mon ɗen. Haray Saratu la belle. Ñoƴƴuɗon ka invitation addanaami. A ñoƴƴay ɗon he, habbo mi holla ma ka ñoƴƴataa ɗon. Taɗaano dey. He. Ɗon non sa fijiri lan ɗo e bonnay Facebook on. E hino ɗon ka ayi ɗo he. Honto no ɓe? Ko ɗo ñoƴƴataa, ka invitation mun ɗo, he, hino kun ɗo, ka yimɓe ɓen ɗiɗo woni ɗon. Ñoƴƴaa ɗon. Ñoƴƴu ɗon hara, ɓe yi'a ma hara no laaɓi pos, mi yi'i hara ko c'est clair, yitere, yitere. He Allah. Gardane lan, gardane lan hôtel on. Ah. Entourez les gardes dans les hôtels. Entourez tout. Entourez palais on, hôtel on fow gardi. Haa tuurita. Waɗɗon pinkaaje njane. Ah, ok. Haray, ta gooto adduɗo invitation nani. Ayi ɗon anndi na onon, onon nodda. Annduɓe ɓen noddaaka. Annduɓe ɓen nelaaka yo addu invitation. Ta ɓe aru de, ta memu ka invitation de. Gooto kadi yamiraaka lanndagol mo lanndal sinaa mi. He, Allah. Deƴƴu dey taw. Deƴƴu taw. Deƴƴu. Deƴƴu ɗon taw. Min anndi min ko an ko na birdi birdi, a yii ka? Ee, mi anndi. Janngi ko njelo on ma ndaarde ɗo? 5506 personnes. Ko njelo faalɗaa yo ndaar? Si a wii ko ɓen faalɗaa, ko ɓen ndaarete. 1000. A faala 6000. Ee, jiwo, mi anndi koy golle maa ɗen. Wanaa birdi birdi. Ko njelo faalɗaa yo ndaare? Ko njelo faalɗaa fii yo yewtere maa nde yaltu? Ko njelo faalɗaa yo ndaare? Abbo mi addoya, mi addoya ndiyan yareteeɗan taw. A hawjaa ka? Mi hawjaa, mi lanndo. Mi hawjaa. Kon wonnoɗaa wullude. Hara ko ɗum ɗon tun. Deƴƴu ɗon haa mi ara. Ndiyan ɗan udditaaka mi yara. Dara kadi. Abbo dey wonɗo. Yaa. Accu dey. Hara tension on liɓa langa. Voilà. Yo jaaraama. On jaaraama. Ɗon e jam? Jam tun. Amen. Ça va, alhamdulillah. Ko honto e ka men Lagine? Mi ko Leeluma mi jeyaa, Leeluma Juntu. Leeluma Juntu, honto e Juntu? Ko innetee Laaɓa ɗon. Laaɓa. Ndeysaan. Ko honto njannduɗaa? Min ko Côte d'Ivoire mi heɓaa, haa mi heɓi 12 ans, après mi yehi Dakar. Mi woni ton haa mi waɗi 9 ans Dakar, mi anndaa 8 ans. Ko ton mi janngi quoi. Ton mi janngi kadi. Ah. Ko Sénégal jannguɗaa ne? Sénégal. Awa, an bin ga walla ma ɗo ko. Kede. Oɗo ko hombo ni? Ko min ni. Ko min. Ko an ni? Ko min. Sobe ko an fayta? Non, ko min, ko min. Jama, ndaare ko kanko ni. Kabbote jama on confirma si ko an andi huunde fof. Ko yo laaɓan jama, andi min Paygal Saare birdi birdi ala. Kono ɗa laaɓa honno? Merci, jaaraama. Et puis ɗa laaɓa. Merci. He. Kono fii on, a tawno mi lanndorta ma ɗum. Kono acci haa ɓe timma 7000 personnes, mi ndaara si mi waawete lanndaade nan, hara jama humpitoto normal quoi. Awa, sonna. He, kono mi ndaarir ma wo mi yi'ata ŋari ma kin. Kono ko photo ma on takkidaa kon, a nanndanaa lan e ɗum. Non, anndi Allah ko muuyi kon. Ko non, on tigi ko ma accepta. Ko non piiji ɗin yaara e ɗum. Allah muuyi. Anndi ɗum ɗo kadi no tawa e muuyande Allah, parce que si Allah muuyanno kadi feƴƴataano e hoore. Anndi a tardinay men ñande yawmal qiyama. Fiyo ni. Ko feƴƴi kon a watti Allah muuyi. Non, ɗum ɗo anndi piiji ɗi fof mi fawa e juuɗe Allah. Ko ɗum ɗon mi waawi. Ko an on mi waawi. Jooɗe ɗon waɗon yee, waɗon wuy. Tappe kerdere, yo ɓe accu, yo ɓe accu. Anndi min si mi décidi. Ay tun wi'i ko maa mi walle. Mi wallete. Hakkunde en e Allah. Wallete haa yi'a. Jooni, laaɓana jamaa on. So mi lanndi ma o jaaboɗaa si ɗa anndi, sa annday na anndaa nan. Ok, awa. Ay, ko min nonooɓe ko ɓe waɗan en ɗo 2000 partage ɗo. 2000 partage on si timmi, ay no ɗo 7000 wonɓe ndaarde. Si 2000 partage on timmi, comme ça, ɓe anndi ɗon jama on nana yewtere ma nde hara jillaaka. Depuis sooduɗaa o téléphone, changeali mo ka? Eey, o téléphone mo mi jogiti ɗo ko iPhone 8 Plus. Ko gila 2017 mi jogiti mo. A luɓaali mo goreejo ma? Téléphone an o fayda goreeɓe an. Goreeɓe an jogitaako téléphone. Ah, e hino ɗo de. O photo ma ɗo no jindude ka réseaux sociaux kan ni ka? Ko min non, ko min. Ko kan ɗo ni tigiri mi tiiri. Ko suudu an ɗo. Ah, ok. Ok. Accanee lan hakke si mi vexima. Si mi wowli ko tawata tuusima e nder vidéo on. Na golle am. Min kala ko woni debbo, ko teddungal woni hakkunde amin. Si tawi fija jala ay wonde, wona. Kono a hewtiri ni, a yaafoto. Laɓɓinanen jama on, parce que den fewndo nodduɗaa lan, hari hiɗa stressi, hiɗa wullude, ɗa huli piiji buy. Jooni non fii kulol reedu dandata en ɗo ko fukkutuɗen ko. Donc, wonɓe ndaarde Paykun Saare o say ɗo, e jiwa on himo ɗo, wonɓe ndaarde Telen Konakiri ɗo no weltana, kala ka ndaari ton mi, e haray an e Baydi Jaribo, ko honto yiiduɗon? Wallahi mi anndaa. Hakkunde, mi anndaa, hakkunde e Allah mi anndaa. Mi anndaa mo, min koye nande fii makko, ko problème ɗo yalti. Mi anndi ministre jogo inneteeɗo Baydi Aribo no Lagine. Min mi anndaa Lagine, mi waɗaani Lagine. Ko mi yehi Lagine ko gila 2010 mi wayri Lagine. Ɗum kadi ko juntu mi yewno. Mi anndaa Conakry. Ko an juntu ɗon mi waɗi 3 mois lanni. Innuɗaa honno? Mi inni, min mi anndaa Gine fayda. Mi anndaa Baydi Aribo. Kon to mi fuɗɗi mo nande fii makko, ko o histoire gila hecciyanki. Ko kolodiri ɗo photo am e o problème makko ɗon, ko ɗon mi fuɗɗi anndude Baydi Aribo. Mi anndaa mo, mi meeɗaa nande fii makko, parce que min mi tawaaka fayda, mi siibataa ɗuma on Lagine ɗo, actualité on Lagine ɗo fayda, mi siibataa. Parce que mi anndi ɓay ko Sénégal e Côte d'Ivoire mi ɓuri wonde, donc intéressa lan fayda. Ok. A anndaa Konaakiri? Wallay mi tippaani leyɗe wootere. Hakkunde an e taguɗo lan. Mi tippaani ɗo. Ko sabu honɗun non? Ko sabu honɗun non ɓe waɗiri ɗon foto ma? Ay, na an tun woni jiwo. Ko sabu honɗun ɓe ƴetti foto ma, ɓe takki ɗon? Ko wallay billay mi waawataa ma haalande ko no foto on hewtiri on histoire ɗon. Min kadi mi fini tun, mi yii foto on no sakkitira e histoire ɗon. Parce que mi iwi golle, mi waali. Woni haa e 3 heures ni, téléphone no sona, téléphone no sona, yimɓe no partage, yimɓe am ɓen. Ɓe adda ɓe na, "Ah, Sara, foto ma ko no woni ɗaɓɓude e o histoire ɗo?" Mini, ah, mi ndaari no ɓe, mi numani, mini, mi kadi mi ronku faa, mi paniki no ka jemma ɗo. Parce que mi hoye, mi hoydata ɗum ɗon. Haa hannde, mi, ko goɗɗum mum ko feƴƴata e nder hoore am. Billahi wallahi. Mi anndaa fii ɗum ɗon, mi politique lagide tan, mi tawaaka. Mi anndaa ɓe wonɓe ton. Few, few, few. Wallahi billahi. Si mila mari ɓiɓɓe goy, ko ɗum waɗi si a yi'i haa jooni lan liitude, ko fii ɓiɓɓe am ɓen mi woni liitude. Faami, faalaaka, parce que min mi neyraaka siga ɗi piiji ɗo. Mawɓe am ɓe ko yimɓe respectueux ɓe. Famille am on ɓe, hey, mi neyraaka e siga ɗi piiji ɗo, en fait. Ko ɗum waɗi, ko mi tawi ɗon mi ko mi ɓe yahani photo an on, ɓe kooli ɗon. Mama ngo kirɗan no sa, parce que ɓe, min, ah, ɓee ɗo ɓe ronku photo goɗɗo sinaa mi. Ha, no ari no kirɗala, mais ari no tuusude lan d'un moment. Parce que ko piyon ko tawata, mi anndaa fii mum. Ko wallahi billahi mi anndaa fii mum. Mi anndaa fii mum hannde, mi anndaa fii mum janngo. Yimɓe waɗii lan ɗo e piyi ko mi anndaa ko mo jeti photo an nawri ton. Wallahi billahi mi anndaa. Mi anndaa ko nun ɗo woniri. Si mi inni lan anndi honɗun ɗo woniri, haray mi fini. Mi anndaa billahi wallahi. Mi anndaa e arii bo hannde mi anndaa mo. Ko ɗo mi fuɗɗii mo anndude. Ɗo ka o histoire ɗo. Wallahi billahi mi anndaa mo. Mi e makko mi meeɗaa yiidude, mi meeɗaa tippude Conakry. Ko an si mi yehi Guinée, ko 2010 mi yehi to. Ko deux fois kadi mi yehi la Guinée. Ko Fuuta direct ɓe woni lay naɓude vacances. Parce que ɓay Côte d'Ivoire e Sénégal mi wonno, mawɓe amen ɓe inni ɓe naɓan Fuuta, mi anndoya ton quoi. Wi'e pulalal ngal laaɓaa moƴƴa. Parce que mi wowtaa wonugol e Fulɓe. Ko français mi ɓurata wowlude. Billahi wallahi mi anndaa o histoire ɗo. Ko no naw photo an hewtiri ɗo. Mi anndaa. Ko ɗon mari. Jooni non, hannde photo ma on no jinndude e hoore innde Baydi Jaribo, soi-disant ko an filmi mo. An ko honɗun marɗaa ko wi'aa yimɓe wonɓe waɗude ɗum ɗon ɓen? E ko sabu honɗun an miijiɗaa hiɓe waɗde ma ɗum ɗon? Ko mi inni ma ɗon Paykun Saare. Min, si tawno ko min non, si tawno la mari ko mi doit, ko mi reproche hoore an. Si tawno la tawa e on histoire ɗon, haray no hannde la muti ka réseaux sociaux, haray no hannde mi alay justifiade, haray no hannde mi alay réclamude innocence an ngon. On faami. Partage. Je n'ai rien à voir dans cette histoire. Rien. Je ne connais même pas ce monsieur. Je vis e actualité. Je ne connais même pas les actualités guinéennes. Je ne sais rien de ça. Wallahi billahi, je ne sais rien. Je l'ai vu hier là. Ka ko avant-hier, ko publication, ko yimɓe koolondiri photo an e photo makko ɗon no wowla. Ko ɗo mi anndi fii on cadre ɗo. Je le connais même pas. Mi ko mi anndi la Guinée, ko opposant ɓe ɓe tun mi anndi. C'est fini. Si feƴƴi ɗo mi annday hombo woni hombo. Wallahi billahi, je ne connais pas. Hombo e hombo annduɗaa ton? Hombo e hombo? Ko Cellou Dalein, Alpha Condé. Ko ɓe non tun mi anndi ton, opposant. Go. Cellou Dalein e Alpha Condé, ko ɓen non tun annduɗaa? Ii, ko ɓe mi anndi opposant e numa. Ko mi anndi ɗo Alpha Condé no laamino. Landi ko mi anndi kadi oya Dumbuya ittii mo. Ko ɗum non, ko yer ɗum non mi anndi fii Lagine. Parce que mi waɗaani Lagine haa hannde, mi yahaani Conakry. Je ne connais rien là-bas. Rien. Wallahi billahi, hay mi wowlataa pulal non. A nani pulalal ngal ka? Ko mi e Ivoirien, ko Côte d'Ivoire. Parli ko français. O yimɓe ɓen ya parle ko français. Je parle même pas bien le pulaar déjà. Je parle pas bien le pulaar. Wallahi billahi, je sais, mais je fréquente même pas les milieux où il y a beaucoup de people. Parce que mi fayda ɗo, France ɗo, ko gooto tun mi jindata ɗo fayda. Goreejo an gooto. Mi yaata haaju, mi yaata fa, mi yaata de nabo. Je ne vais nulle part parce que mi anndaa ko no waɗi non tigi, mi préféré wonugol ka coin, mais wallahi o histoire ɗo ɓe meelay mo tun. Mi anndaa non Kombo miiƴani lan ko acte ɗo. Ko tuuningol la. Il veut gâcher mon nom, il veut gâcher ma réputation. Il veut gâcher ma réputation. O faala lan bonnande aduna an on. Oo ɗoo hey o yii ka mi woni. Ma o yii wonkiyanki ka woni. O waroyay lan. Parce que ko mo faala non ka, mo faala, il veut pas du bien de moi. Waɗɗo ɗum on. Wallahi billahi, je n'ai rien à voir dans ça. Je vous jure. Je vous jure. La mari ɓiɓɓe. J'ai deux enfants. La mari ɓiɓɓe ɓe ɗo. Si a yii lan liitude fii innocence an on fewndo, ko fii protégugol ɓe. Parce que je n'ai rien à voir dans tout ça. Wallahi billahi. Je n'ai rien à voir dans tout ça. Je ne connais même pas ce monsieur. Je l'ai jamais vu. Je n'ai jamais entendu parler de lui. Ta wullu, ta wullu, arrête de pleurer. Andi e min ga wulletaake de. Ɗo juste. Non, mi alay wullude. Mi alay wullude. Mi ŋaañoto tun woni. Mi alay wullude. Eyo, na menen ga wulletaake. Andi menen ɓerɗe ɗen no woyi ha. Jooni non, andi ko ce qui m'intéresse là. Jooni non ɓe yimɓe wonɓe ma yennude wi'a ko no woni bonnude e fii rewɓe fulɓe ɓen. Aujourd'hui, il y a des gens qui insultent, je vois les commentaires. E an ko no marɗa ko wala fii ɗum ɗon, parce que aujourd'hui, ti ɓe tooñe quoi. Min faami marɓe ɓen hakkil nder ga faami, parce que fewndo ni 9000 et quelques personnes ndaarude ma ɗo. Ɗa andi ɗum ɗo ana sama kala, an ko no marɗa ko yewta fii mum? Non, min ko mi waawi ɓe haalande. So yimɓe yi'u information ni ko Facebook maa ko réseaux sociaux, ɓe hooloo ɗum, maa ɓe fuɗɗo publiude, maa ɓe yenna yimɓe. Parce que ɓe anndaa ko ɗum woni nder ton. Ɓe anndaa ko ɗum woni nder ton, yo ɓe renseigne taw moƴƴa si ɓe partage maa ɓe publia goɗɗo mo ɓe anndaa. Ɓe anndaa vie makko, ɓe anndaa histoire on honno fuɗɗori. Mi ko ɗum ɗo mi mari ko mi haalana yimɓe ɓe. Yo ɓe accu wawgol non. Yo ɓe accu problème memminoo tun, ɓe hibboyo, hara ɓe anndaa ko ɗum woni nder ton. Parce que min ɗum ɗo ɓe tooñan few, min mi anndaa on gorko. Wallahi billahi mi anndaa mo. Mi anndaa mo hannde, mi anndaa mo janngo. Mi ey, konto mi yiyata o? Hey, gite mi yiyaani, konto mi yiyata o? Min, konto pays on mo mi waɗi ko Sénégal, Côte d'Ivoire, Mozambique e France. Ko ɗi pays ɗo tun mi waɗi. Mi waɗaani la Guinée fayda. Kono o yaha, donc, alaa ko mi yiya o. Faransi ton. Ha? O yahay Faransi wonde. Min mi anndaa fii ɗum fof, parce que mi yaata e politique ɗo. Kala ko mooɓondire fii politique ɗo, mi yaata fayda. Mi alaa on temps. J'ai même pas le temps pour ça. Parce que si mi yehi ɗo golle, mi haray la ronki, si mi arti ɗo ko waalagol ma finira, ma defugol ñaama, defana pipo paytonke. Je n'ai rien à voir dans ça. Ah, hiɗa mari kadi fayɓe ne? Ila mari paykoy ɗiɗo, na wondi e maɓɓe ɗo. Je vis avec mes deux enfants. Si vous voyez que je lutte pour mon innocence, ko fii maɓɓe quoi, parce que no muusude lan, lan tooña e hoore piyun ko mi anndaa, hay mi hoydataa fii. Mi fini bimbi mi tawi photo an no waɗaa ɗon. Min kadi mi ronku faamude. Mi ronku faamude. E Allah. Ɗon non ɓen waɗuɓe ɗum ɗon, ko honno marɗaa ko yewtaa fii ɗum ɗon? Parce que aujourd'hui a holli men a fii a anndaa. Non, billahi wallahi mi anndaa. Mi anndaa, mi wata, mi anndaa ko mi wowlata haa faamo nu quoi. Je ne connais même pas la Guinée. Je ne connais rien à la Guinée. Rien. Rien du tout. Seyni la Côte d'Ivoire, ihi. Seyni la Sénégal, ihi. Seyni la Mozambique, ma Afrique du Sud, ihi. Ma France ɗo. Kono Guinée, C'est un pays même que je ne connais pas. Billahi wallahi. Je ne connais rien dans tout ça. Cette histoire ɓe hibbino e hoore an ni tout. Mi anndaa ko mo faala. Je ne sais pas qui a la haine sur moi. Ma mo faalana lan ko boni. Mi anndaa ko on non. Kono min ko mi numanotoo tun, ko mi wowlata e on non. Alla ñaawoye hakkunde min e makko. Si tawii ko faalandoo lan ko boni, mi accitii e junngo Alla. Alla woni wawɗo on, ko Alla ñaawata. Min mi tooñaa mo hannde, mi tooñaa mo janngo, la woni ka coin. Donc, mi accitii e juuɗe Alla. O photo ma publiyaaɗo ɗo. Comment les gens ont reçu cette photo? Je ne sais pas. Ko ɗum non min ŋallini la ngal photo, parce que j'ai publié ça dans les réseaux sociaux aussi. La mari TikTok, la mari Snap, la mari, non, la mari Instagram kadi. E mi waɗa, ko fewndo ko mi tiiruno mo kadi, mi publiuno mo ka réseaux sociaux ji kadi. Donc peut-être, je ne sais pas comment c'est arrivé dans la main de la personne. Je ne sais pas vraiment. Wallahi billahi, je ne sais pas. Si mi innuma la andi hannde, si je vous dis que je sais qui a fait cet acte-là, c'est que je mens. Je ne sais même pas, je ne sais pas. Mi hoydata ni ñande go mi fine, photo an exposé o ni ko piwun ko mi anda. Je ne pensais même pas à ça. Mais piwun, c'est fait, c'est fait. Je ne peux rien faire, sauf venir me justifier et clamer mon innocence dans ça, parce que c'est un fait très grave. Ɗum no koko hulɓinii ɓe woni waɗde. C'est un cadre, c'est un ministre. Hein? C'est pas n'importe qui. Hannde, hannde, yimɓe makko ɓen no wayla yiwde min, on sait jamais. Ka yaasi maa ka numa, ɓe yana e hoore an. Il me blesse, ɓe waɗa la masiibo. Ka, min ko ɗum mi ɓuri hullude. Si a yii hannde la clamude innocence, ko ɗum mi ɓuri hullude. Parce que la woni e paykuyankoy ɗo. Su ɗon en français, fii yo yimɓe ɓen faamu, ɓe nanata pular ɓen. J'ai dit, si je viens pour clamer mon innocence ici, c'est que je suis innocente et je le fais pour mes enfants. Je vis avec mes enfants qui sont en bas âge. Si je viens ici pour parler de ça, c'est que je suis innocente. Je veux être claire là-dessus. Que les gens arrêtent de partager des fausses informations. Que les gens arrêtent de prendre n'importe quoi et n'importe qui, l'image des gens pour salir. Ils ne savent rien dans cette histoire. Je n'ai jamais connu cet homme. Je l'ai jamais vu de ma vie. Je n'ai rien à voir avec lui. J'ai jamais fait la Guinée, j'ai jamais fait Conakry. Les deux fois que je suis allée à Conakry, en Guinée, c'est au Fouta direct, je suis allée dans notre village à Djountou. J'ai fait deux fois là-bas et je me rappelle, la dernière fois que je suis quittée, c'était en 2010. J'étais encore même petite. Donc, je vous supplie, tous ceux qui partagent ma photo sur cette affaire, je suis innocente. Je vous supplie de retirer ma photo dans cette histoire. Je connais pas ce monsieur. Je le connais pas ni d'Adam, ni de Ève. Je vous supplie, si vous voyez que je viens clamer mon innocence, c'est à cause de mes enfants, ma famille, tout ça. Parce que c'est un truc très dangereux. Très dangereux. On parle d'un cadre, pas n'importe qui. Pas n'importe qui. Les gens, ils peuvent me confondre avec la personne qui l'a fait et me créer des problèmes. On ne sait jamais dans la vie, là. Peut-être que le monsieur, il a ses petits ici, il a ses enfants ici. Les gens, je me croise avec lui, il me blesse ou bien il me fait du mal. Donc moi, c'est à cause de ça que je suis venue me justifier ici aujourd'hui. S'il vous plaît, arrêtez de publier ma photo. Je n'ai rien à voir avec ce monsieur. Je ne connais pas la Guinée. Je connais Côte d'Ivoire, Mozambique, Sénégal et France. S'il vous plaît, je n'ai rien à voir. Je vous supplie de retirer mes photos sur les réseaux sociaux. Il y a une personne mal intentionnée qui me veut du mal, qui a fait ça. Mais le bon Dieu, il est grand. Il va payer ça tôt ou tard. C'est tout ce que j'avais à dire. Je n'ai rien à voir. Dieu, il voit tout. Je n'ai rien à voir dans tout ça. Je vous supplie de signaler aussi tous les comptes qui publient ma photo. Je n'ai rien à voir dans ça. Je vous jure sur la tête de mes enfants. Je vous jure, c'est eux qui sont plus chers dans ma vie. Je vous supplie de retirer mes photos sur cette affaire. Non. Sorry, sorry, sorry. Faut pas te stresser à cause de ça. Les gens ont compris la réalité. Donc, elle vous dit que c'est pas elle. Elle connaît pas Badi Djaribo. Elle n'a jamais été à Conakry. Donc, je vous demande surtout, tu connais un gars qui s'appelle Korboya, un communicant d'RTG? Non, je le connais pas. Je le vois seulement sur les réseaux sociaux. Je le connais pas. Je passe vite fait sur Facebook. Je le connais même pas. Je sais même pas c'est qui. Donc, musiɓɓe fulɓe wonɓe ndarude, min mi waɗa ɗum ɗo pour que quelqu'un, parce que je voulais pas faire des actes, je voulais pas parler de ça. Et o andini on, o anda Baydi Jaribo. Et puis moi en personne, neɗɗo on sino haalude goonga, e simo haalude fenaande, les humains doivent comprendre la personne. Kala annduɗo publie photo oɗo, hay sa lanndataako mo pardon, e retiru. Sinaa ɗum, haray a tooñii mo. Parce que moi, ce que je comprends là, moi, je me demande, ko honno ɓe hendori photo ma? O photo ma, a meeɗi mo publide ka compte ma Facebook? Eh, mi publie mo. Mi fiyando ko mi tiri mo, mi publie mo ka réseaux sociaux ji am. Mi publie mo. Tu n'as pas de problème avec un homme? Tu me dis sérieux. A alaa problème an e gorko, ta hara y a un problème peut-être. Ɗum ɗo, j'ai pas problème, j'ai pas problème tiiɗuɗo, hein. Mais ɗa anndi tun, ça c'est possible, peut-être, parce que dans mon boss, anndi tun, worɓe ɓe naatay ɗon, draga ma, nde wonde mettinaɗaaɓe, tu vois, ce genre de truc, ma blokaɓe. Ɗum ɗo de, mi waɗi ɗum ɗo. Parce que min, si ɓe ari ɓe sonji lan haa feƴƴiti, si tawi mi welataa lan, mi bloqué. Min mi waɗi ɗum ɗo. Mais min mi sikkaano ɗi piiji ɗon. Min, en fait, ko huunde ko mi habbanooki, en fait. Ko mi habbanooki. Haa hannde mi, non, laisse tomber. Mi waawataa expliquude ɗum ɗo haa mi haala ɗon. Ko honto ɗum ɗo hewti lan. Ko Alla tun anndi ko mi wondi ni. Non, jooni non, moi, ce que je vais te dire, mi yimɓe ɓen, yimɓe ɓen no heɗoo lan, et beaucoup de personnes ont compris un message. Peut-être aussi, c'est pas un garçon. On a, peut-être qu'a dit, on a un gorko. On sait jamais. On sait jamais qui est ton ennemi dans la vie. No wayi wonde kadi ko mo neɗɗo mo mi jallidata ɗo bimbi e kiikiiɗe. Anndi goɗɗo anndaa ko gaño mum woni. A anndaa woɓɓe ara e ɗo fiji ɗon jalo ɗo wonɗo suudu wooturu. Haray ko ɓe yiyata ka maaya tun, ko ɗum ɓe ɗumanoto. Tu vois, on sait jamais c'est qui. Anga, parce que mi woɓɓe no commenta ɗo, acca non hakke de, si mi landoriima non, parce que peut-être ça va. Tu n'as jamais envoyé un homme une photo de nu? Non. N'a pas un homme qui détient une photo de nu de toi? Non, jamais. Ok. Ok, ma sœur. Donc, je t'ai pas invité ici pour te publier ou pour te faire des trucs. C'est juste pour rassurer les gens. C'est pas toi. On t'a accusé. E marɓe ɓen kadi hakkil, faami. E min ko mi toroto ma, wata ƴettu ɗum ɗo, waɗa ko hoore ma. Mo bonna a hula, faami ka. E min mi hulaa koy, ko woni tun, ko woni tun mi ko paykoy koy mi ɓuri ɗumanaade. Parce que mi faalaaka goɗɗum heɓa lan ɗo, mi yalta ɗo goɗɗum heɓa lan masiibo e hoore fenaande. Paykoy koy, anndi ko fii maɓɓe tun mi woni ɗumanaade. Kala ko mi nawri affaire ko fii maɓɓe tun mi woni analysude. Hannde, hannde si goɗɗum heɓii lan ɗo, ko honɗum ɓe ɗumanoto? Ko min ɓe hooli. Ko min ko ɗum, ko ɓen, min mi anndi mi bona, mais si mi analyse de côté goo kadi, c'est très dangereux. Parce que on sait jamais. On sait jamais. C'est très dangereux. Parce que c'est pas n'importe qui. Ko ministre jo. Ko ministre jo. Si ko an waɗunoo ɗum non, est-ce que comment tu seras aujourd'hui? Je peux jamais faire ça. Jamais. Je peux jamais. Mi la woni contre ko goɗɗo humiliete e réseaux sociaux. Mawɓe amen ni raala ɗum ɗo. Siga ɗi piiji ɗo. Mi waawataa, je suis pas capable de faire. Mi alaa nder ɓernde non. Waɗugol humiliegol ni goɗɗo. Jamais de la vie. Hay si ko gagnant, pire gagnant, mi waɗataa mo. Mi yelanaaki hay gooto sigan yo wirte min ɗon. Jamais de la vie. Je peux jamais faire ça. Jamais de la vie. Hay si ko honno won on tigi waɗi lan, mi waawataa wirtude ni goɗɗo. Baaba yimɓe, soro yimɓe, non. Allahu akbar. Min kadi ko mi neeneejo. Si ɓiɗɗo am waɗaama ɗum ɗo, mi sikki tun mi waaloto, mi warto. Billahi wallahi. Mi waawataa waɗde ɗum ɗo banni Adama. An non o debbo waɗuɗo ɗum ɗo, toi, tu le qualifies comment? Mi anndaa de ko mbo waɗi ɗum. Wallahi billahi, mi waawataa accusude hay gooto, parce que min mi laani tigi tigi accuseede no muusi. Mi waawataa accusude hay gooto. Mi waawataa innde ko gorko waɗi, mi waawataa innde ko debbo waɗi. Mi alaa on preuve ɗo. Mi tooñataa hay gooto. Mi anndaa hombo waɗi vidéo mawɗo on ka yaasi. Billahi wallahi. Ɗum ɗo ko mawɗo on e Dieu on e Allah anndi. Ko an ɗon mi waawi wolude. Mi anndaa, mi waawataa tooñude hay gooto. Mi anndaa ko no vidéoji makko ni hewtiri ka réseaux sociaux. Min ko mi anndi tun, je suis innocente. Yo ɓe ittu fotooji an ɗi, yo ɓe ittu innde an nden e ɗum ɗon. Wallahi billahi, fus mi anndaa en. Fus, je ne sais rien de ça. Donc, on a compris ton message. Wonɓe innude mi noddu Bayde Jaribo, Bayde Jaribo. On s'est vu aujourd'hui, on a dîné ensemble. Et on s'est rencontrés à Dubaï. J'ai parlé avec sa fille. No woodi piiji, min mi waawataa ɗum lanndagol goreejo baaben am. Donc, chaque personne a son comportement. Il y a des choses, mi waawataa lanndaade Baydi Jaribo ko feƴƴini hakkunde makko e debbo. Parce que mi waawataa lanndaade ɗum baaben am. Donc, l'humain, même si pas, mais ils sont respect. Min a waawi wano Baydi Jaribo ko honno ɗum feƴƴiri. Moi, je peux le demander ça. J'ai quelle méthode pour... E accee naɓon hoore mon ka hewtuɗon ɗon. Min naa mi jugejo. Et aujourd'hui, il y avait beaucoup de personnes qui besoin de contacter Baydi. Aujourd'hui, moi, je les page. Oh, depuis, toi-même, moi qui vous, j'attends que je me prépare parce que moi, depuis, ta naatu ko alaa e laawol ma. Ma vie, c'est ma vie. Ça peut m'arriver un jour. Je vois qu'aujourd'hui, beaucoup de personnes attendent ça de moi. Sa yi min tun miɗo ɗo, jiwɓe no wawi waɗo wa ndiya. Kono a yi'ataa jiwo ka chambre. Kono mo reenaaki ɓe, ɓe huuway mo yiite. Sabu na wanaa fo anndi hoore mum. Yeah. Ɓee worɓe marɓe puissance fow, marɓe power, ko rewɓe ɓen lancitata ma ñande goo, hara kadi ko an waɗi. Parce que a waawataa jogaade piiji ɗiɗi ɗi noto ma. Min ko mi torotoo worɓe ɓen, ɓe personnalité publique. Gooto innataa ta waɗu ko boni walla ta ronku waɗude. Kono milieu mo wonɗaa o, reste conscient. Sa wonaali conscient, ko ko alanaa wonanaa lancata ma. Sa ndaari ɓe waɗooɓe ɗo blog fof, problème maɓɓe fof rewɓe. Moi, c'est pas ma vie. Aujourd'hui, le premier blogueur guinéen, africain, naatuɗo ka palais royal à Dubaï. Je suis le seul. Pourquoi? Beaucoup de relations, beaucoup de respect. Moi, je me ridicule plus pour des personnes que je connais pas. Aujourd'hui, je peux pas, je me crée pas d'ennemis pour une histoire que je connais pas. Ça me fait mal aujourd'hui de te voir pleurer. Mais aujourd'hui, je sais que quand tu passes par ma page, il n'a pas faux heɗoto. Kono plusieurs vont entendre et beaucoup aussi vont comprendre, c'est pas toi. Mais e nder ɗum ɗo fof no woodi kadi ɓe faalaaka hoolagol parce qu'ils se connaissent pas. Min ko mi toroto gorko e debbo. Anndu mo yaadata. Suɓa ko gera, suɓa ko jooɗoɗaa. Haajuuji maa ɗin marsay. Sa jokkondiri e mo jokkondirɗaa o, ko kun alanaa, wonanaa, bonnanta ma aduna ma e fimere fus. Sabu vidéo on kun 16 secondes. Hannde, ça gâté pour beaucoup de personnes. Hannde innde ma no bonude ka annda. Et la personne qui a fait, on no regretti ni, hay si tawi ko huɗaaɗo. Ɓe yahay keefeero si wari goɗɗo, o yi'i o waalike. L'humanité dit la personne qui va regretter. Kala waɗɗo ko duwa ka waɗugol, on tigi waɗay ni. Min ay, min hannde a yiida lan e jiwo, a hoore laawol. Hannde goɗɗo no publier photo na min e Paykun Sare na rencontré. Jamais je n'accepte pas. Parce que koko lannata quoi, en fait. Min ko mi toroto ma, avant que tu quittes, je te demande de ne pas prendre ça en tête. Ko yiɗa Allah waɗi e hoore ma kon fof, anndu feƴƴi. Ayne, parce que je vais te dire, sois simple. Peut-être, mi anndaa vie ma ko hannde go'o yewtuɗen, ko goɗɗo woni sabu. E yimɓe buy haali fii ɗum waɗi pour para, pour avoir de buzz. Moi, j'ai rencontré avec Baydi, on a échangé. Il m'a dit ce qu'il m'a dit. Beaucoup de personnes suivi la vidéo, vidéo on no ɗo. Min ko mi toroto ma, jamais, plus jamais, ne te victimise pas. Tawa ƴettude ɗum waɗa e hoore ma, ɗum wonana ma nawnaare. Peut-être, ça te donne des soucis. Peut-être, ça te fait perdre ton travail. Min ko mi toroto ma, jokku haaju ma. Et les gens ont compris, et reste tranquille, et ne prends pas ça en tête. Aussi, min nata fo ittay, kono plusieurs personnes qui vont voir cette vidéo, ils vont supprimer ta photo. S'ils sont dignes, hiɓe mari bandiraaɓe e neeniraaɓe. Si ɓe anndi tooñe wela, min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana ma. Si tu as quelque chose à ajouter, tu peux ajouter, on va laisser les gens. Non, min mi alaa ko mi wowla ɗo ɓuri ɗum ɗo. Ko an ɗo mi waawi wowlude. Min ko clamugol innocence an mo mi ariri ɗo. Parce que fayda ndi o affaire ɗo gila fuɗɗi, ɓe fuɗɗi publiude ɗo, mi alay ɗaanaade ko regret. Parce que image an on no tuuneede, ko photo an woni circulde partout. Min ko mi toroto tun, yo ɓe accu yi'ugol ko ɓe yi'i, yo ɓe publia ma ɓe yenna, ma ɓe partage. Yo ɓe anndu taw ko ɗum woni nder to, parce que min ko mi tooñaaɗo. Wallahi billahi ko mi tooñaaɗo. Ko mi tooñaaɗo. E kala waɗɗo o montage vidéo, ma montage ka kooli photo an e o. Wallahi billahi. Hay si ko sabu ɓiɓɓe amen on tigi yoɓay. Parce que mo hersinii la. Ko ɓiɓɓe amen kadi hersini. Billahi wallahi. Min ko ɓen tun mi woni protéjude. Tawi na yalta ɗo e ɗum, mi wowla. Ko mi faalaaka ɓe jannda ɗo, ɓe nanira lan piiji. Manuma parce que min mawɓe amen neyraa lan ɗo. Min mi neyraaka ɗum ɗo few, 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 few. Mi waawataa wirtude ɓanni Adama. Hay si tawi ko hombo mi waawataa. Parce que mi miijtoto si tawino ko mi waɗanoo, ma ɓiɗɗo an waɗanoo. Hay gooto yiɗaa wirteede. Ko an ɗon mi waawi woni. Ok. Et ne te décourage pas, la vie, c'est quelque chose qui va, ça va passer. Comme il no ma kontu. Atama ponani. A nani? Eh, mi wowle kadi message. Ko en français kadi mi faala wowlude fii ɓe nanata men pular kadi. Parce que woɓɓe no nanta pular, ɓe partage ɓe no photo ji an ɗi. Je veux vous demander juste de supprimer mes images, s'il vous plaît. C'est moi la fille qui a été accusée d'avoir publié le ministre. Je le connais ni d'Adam, ni de Ève. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je vous demande. Tous ceux qui m'ont insulté aussi, je laisse tout dans la main de Dieu. Je vais insulter personne parce que ma famille ne m'a pas éduquée comme ça, à insulter les gens comme ça. J'ai été élevée dans une famille humble. Moi, tout ce que je vais vous demander, tous ceux qui ont partagé ma photo, je vais vous dire que ça a été fait, c'est un montage qui a été fait. Je suis coupable de rien, je ne connais même pas ce monsieur, je ne connais pas la Guinée. Je suis allée que deux fois en Guinée et c'est à Djountou dans mon village. Je ne connais pas Conakry. S'il vous plaît, supprimez mes photos qui sont en train de défiler. Tous ceux qui m'ont insulté aussi, sans savoir la vérité, je vous pardonne. Wallahi billahi, mi accanii on, je vous pardonne. Ko mi toroto tun, yo ɓe wallin haala ka, yo ɓe ittu photoji an ka réseaux sociaux ɗi. Je n'ai rien à voir avec ce monsieur. Enlevez mes photos sur cette histoire. Je ne connais pas ce monsieur. Tous ceux qui m'ont insulté, je vous pardonne aussi. Dieu fera le jugement dernier, Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci. Et compte sur moi et compte sur mes abonnés. Ok? Merci. Il faut aller, faut pas te... Ok, ok. Faut sourire d'abord. Ok, d'accord. Faut sourire même. Et regarde-moi, eh, daranga. Jallu non. Mi wata ndaarde goɗɗo tigi. Wallahi mi wata ndaarde goɗɗo tigi. Ah, merci beaucoup. On se reprend encore. Merci. Ok, merci. Au revoir. Ok. Voilà, musidɓe kala hawruɗo e o vidéo ɗo, no waawi mo sendutude. Et voilà, ça fait pitié, ça fait mal. Mais je vous demande, toute une personne qui aime les femmes peules, partager cette vidéo. Ko huunde wootere e mari ko mi yewta ɗo. Sonnaaɓe fulɓe ɓen, kon neeniraaɓe amen, kon jaajiraaɓe amen, kon banndiraaɓe amen. Min, mi waawataa jujude gooto e mon. Kono si Alla jaɓi, en tant que miɗo wooda, goɗɗo goo ŋaaɓataa kapo mum on to, ara ataaka rewɓe fulɓe ɓen sabu neɗɗo gooto. Men jaɓataa. Si ɗon marani goɗɗo règlement de compte, walla ɗon monani goɗɗo, insultez la personne, mais n'insultez pas tous les femmes peules. Ça, on n'accepte pour personne. Men jaɓantaa ɗum hay e gooto. Men jaɓantaa ɗum pour qui ce soit. Et on veut pas revenir dans la classe parce que nous avons pas de temps pour classer des gens. Mais je sais que plusieurs femmes, Baïdi Diaribo vous soutient. Mais quand il y a un problème, n'insultez pas tous les femmes peules. Précisez la personne qui a fait l'acte que vous n'avez pas apprécié. Allez dire à la personne et insultez la personne. Désormais, à partir de maintenant, je mets alerte à qui ce soit. Quand vous insultez tous les femmes peules, on va répliquer très fort contre vous et ça sera catastrophe pour vous. Donc, je vais pas, parce que j'ai des relations partout, je sais que c'est des Guinéens qui me regardent. Et ce que je vais vous dire, e rewen reweteeɗe ɗen fow, sonnaaɓe fulɓe ɓen ɓe teddinee. Ɓe toroo ɓe kadi ɓe reeno buy fii dandugol men menen, ɓiɓɓe mon, e banndiraaɓe mon, e miññiraaɓe mon. Si on waɗii ɗum ɗon, menen kadi soovan men. Hannde si on yi'ii, si problème waɗii, si ko soosoojo waɗi, ɓe wolataa goy. Ay, enen ɗoo fow eɗen anndi ko soosooɓe buy waɗi. Ay, wujjuɓe e magasinji, on a des vidéos, mais on parle pas de ça. Eɗen anndi kadi ko maninkaaɓe buy waɗi. Ɗum ɗon haalata, kono si waɗi action, tawi ko jiwo pullo waɗi, ils vont s'acharner à la personne. Et le même Peul apprécie cela. Ah, fulɓe ɓen, ko nii, ko naa, ɗum moƴƴaa. Hannde min ni on, kono waawi townugol en. A yiyay ɗo min ko pulaar tun mi wolata, kono ɗon wakkili yahugol partage vidéo wolo français. Vous ne préférez pas me soutenir pour partager mes vidéos. Mi yiyay woɓɓe no yenna lan ɗo, kono min mi calcula ɗum fof. Ko woni tun, ko mi toroto banndiraaɓe an ndaara e ɓe lan, ka ɓe woniri wo. Ay min goy mi moƴƴa. Ay miɗo mari défaut, ko Alla tagi lan. Je suis humain. Des fois miɗo waawi waɗugol ɗo ko welata on ɗo. Hara, ça ne vient pas de moi. Je regrette. Et je dis, voilà, il fallait pas faire. E annduɓe lan ɓe hara no anndi. Ɗum ko mi toroto kala banndiraawo on pullo ndaaroowo lan. Si ɗa yiɗi lan, e reeno fii yaa dandu men. Ko ɓuri kaanude fof ko yaa mantorde joueur jo, o yaa match nul. Haray no hulɓini ya, surtout non kadi so piyaama. Mi toroto on, ɓe yewtoton ɓen ka privé. Min na tata on yewtude e maninka walla soso, ça c'est pas mon problème. Mais ɓe yewtoton ɓen. Reene e maɓɓe de, suɓee haalaaji ɗi wolanon ɓe. Anndon, si haaju gooto e mon bonii, haray ɗum rewa qui ce soit no yettira ɗa. Ko ɓe innata ko onon fulɓe ɓen. Ayi, tu peux pas te saper. Parce que hannde ko mi mettata ma ɗo fof, si mi heɓi ɗo problème, exemple, à Dubaï, tu seras enquêté ko honno mi yaltirta e mo. Hannde si mi yii rewɓe fulɓe ɓen no waɗe pompan, et je reste, j'ai décidé de rester calme sans me mêler dans ça. Pourquoi? Parce que ɗa waawi tun wolude ɗo haala, en vexa goɗɗo goo, en vexa goɗɗo goo. J'ai décidé de ne pas me mêler dans l'affaire des femmes. Mais ça fait trop mal aujourd'hui de voir des personnes irresponsables qui se lèvent, qui disent, les femmes peul sont comme ça, c'est des ti, c'est des ta. Enen le, ko en yimɓe tawnooɓe. Et nous avons du respect, les femmes peul ont des valeurs, c'est des battantes. E a yi'ay ɗo debbo pullo mo accaaka e mbuuɗi goɗɗo no yangano hoore mum jemma e ñalorma bimbi e kikiiɗe, se bat matin comme soir. Gollira wa ko feeti. Moi, je connais des femmes qui se déplacent de Conakry à Dubaï par semaine. Ɓe jinda ɗo, ɓe ara ɓe sooda ɗo pawle, ɓe naɓa, ɓe yeeyita, ɓe arta. Ɗum fof fii yo ɓe surro ka maɓɓe. Il y a un individu qui peut rien faire. Ha? Hara hay ñaamugol a haara. Pour manger matin, soir. La personne ne peut pas, il y en a. Ara non ko okkaaɗo kadi connexion e c'est leur dire. Les femmes peul, vous êtes comme ça. Vous êtes... Ça me fait mal, quoi, en fait. Et quand je réplique, je vois que ça va vexer beaucoup de personnes. Donc, mi toroto banndiraaɓe am ɓen e nder o vidéo ɗo, toro on reene hoore mon. Mi nata tan okkorɓe mbuuɗi, parce que miɗo anndi banndiraaɓe am naɓan ɓe ɗo paykoy birdi birdoy ɗon mbuuɗi, la anndi ko ɓen waɗi ɓe. Kono men ñippi ɗum, fii ta ɗum aro hay ka réseaux sociaux ga. Parce que si ɗum hewtuno ɗo, rewɓe buy yiyayno hoore mum. Min non, mi darotaako, mi wondataa e mi wonantaa e mi produisataa ka pullo wirtotoo. Je n'acceptera pas. Billahi, wallahi, tallahi. Et cela, on doit cesser. On doit pas produire des trucs. Enen ɗo fof, no woodi wonɓe waɗugol ko boni. Des publics et des indirects. C'est clair, la salmina tonton Momo. Ce que je veux vous dire, o reenaaki ɗo ka social media ɗo, hakkundangi Allah ɓe liilete, tawa kadi c'est clair. Taw, et puis ça devient comme un cinéma, hein. A finay taw, ɗum wontana ma jaleeɗe. Donc, fina taw, tawa tu rigoles quoi. Parce que a taway ko cinéma. Ɗum no waawi mayde giɗo. Aray taw mbaɓɓa ma sikka o ɗaani. Donc, banndiraaɓe, jeeja on de reene. Ma ɗum ñande goo ɗo, ɓe yaltinay kadi piiji mon goo, tawata non. Anndi huunde fof, si tawi, hay ɗo he, hay ɓe, en annda ko hombo filmi Baydi Jaribo. Enen wonɓe wowlude ka réseaux sociaux ɗo ɓen fop, on annda si ko pullo, on annda si ko soosoojo, on annda si ko maninkaajo. On yii ɗon vidéo goɗɗo, on nani ko o wowli. Mais miɗo jiɓi anndude ko pullo hombo woni produisude ɗe penaale ɗo wi'a, menen meɗen anndi waɗuɗo on. Honto marɗon preuve? Vous avez la preuve? Ɓe wonɓe waɗde ɗo vidéo ji fop, ko penaale tun ɓe jokki, parce que ɓe yewtidaali e Baydi, ɓe tooñay tun woni rewɓe fulɓe ɓen. Parce que si debbo woni kadi hunduko maa kon, a jeyaako, ko nanɗaa wo a wowlay. Ko ɗo ya nanu huunde, hara a noddi goɗɗo, "Allo, yiya nani ko waɗi kon?" Ko ɗon anndi si ko pullo filmi mo? On anndaa de. Est-ce que vous connaissez si c'est une femme peul ou soussou ou maninké qui l'a filmé? Vous ne connaissez pas cela. Mais enen ɗen ƴetti penaale ɗen fayi e hoore yimɓe men ɓen quoi. Mi nani woɓɓe nina, ko Aïssatou mo Paris, ko Sira, ko Sara. Pour quelle raison? Hara ko penaale fus. Ko vidéo mo yiɗon on, on yii filmu ɗon. On anndaa si ko gorko filmi mo, on anndaa si ko jiwo, on, ko penaale tun jokkuɗon, de espèce de menteur que vous êtes. Sa nani non ɓe wowla, hiɓe fena, sikka hino yimɓe hara ko penaale tun woni e maɓɓe quoi. Ko ɗum e ɓe fenooɓe ka réseaux sociaux ɗo, jamais ɓe avança. Parce que ko penaale maɓɓe ɗen ɗe feewa, ko yimɓe fenaandeeɓe, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maɓɓe wowlataa goonga. Ko hombo anndi si ko pullo filmi mo? Ɗon anndi ko hombo wondunoo ɗon? Ɗon anndi si ko pullo, walla si ko maninkaajo, walla si ko forestierjo? On yii do vidéo. Ko ɗon annduɗon. Min do mi nanaali ɗon fus. Jiwo, ko hombo anndi si ko pullo? Kono enen, en jikkinike huunde kaanunde quoi. Enen kala ko tooñiraɗen, en jaɓay. Enen si ɓe inni on ɗo jooni ni Paykun Saare reedi ni ɗo Indienjo. Ko direct. Ah, ko goonga, ko goonga, ko Paykun. Hara non, hara ɓe alaa preuve fus. Ɓe mari yimɓe huɗaaɓe, tawɓe ɓe yiɗaa en. Maa ɗum si pullo tooñaama huunde, yo waɗooɓe vidéoji ɓe yaltu démenti, sa wi'a ko fenaande, yo ɓe yaltin preuve. Awa mi haalana on ɗo, itti hannde ɗo, si goɗɗo ñeƴƴitii wi'ugol ko pullo Fuuta yaltini vidéo Baydi Jaribo, en waɗay ko kaani ka réseaux sociaux ɗo, billahi wallahi tallahi, parce que ça, on vous laisse jamais ça. Hi, penaale ko Alla meƴƴi kon e meɗen. No hulɓinii quoi. On anndaa o vidéo si tawi ka gouvernement iwri, parce que ɓe faalaama ittude Baydi. C'est-à-dire, on ɗaɓɓataa filon haa anndon ya quoi et pourquoi. Si huunde yalti, ndaaru ko iwtiri ɓaawo mayre. Yee, si huunde yalti hannde, ɗo, sa nani Paykun Sar exemple, il est arrêté à Dubaï. Janngo, janngo, a yii réaction goɗɗo goo. Annditi taw ko sabu ndu waɗi haa Paykun Sare darna. Onon ɗo jooɗi ɗo wi'a ko pullo, kono Alla lanci on. Kala yaltuɗo wi'i ko pullo Fuuta, filmi Baydi. À partir de demain, vous allez me voir, ko tawata welata on. Ha? Honno woni ɗum? No gasa on anndaa, on anndaa on mbo filmi o. Yimɓe no jooɗi no tooñitoo fulɓe quoi. Penaale, penaale. Peut-être on nanno hito jiwo, walla on nanuno e hito goɗɗo, walla annduɗon ko oo ɗoo. Peut-être ko gaño Baydi, produit o programme, hara on anndaa. Hara ko fii no ɓe ittira Baydi, ko ɗum wonno objectif maɓɓe on. Hara ɓe faalaaka Baydi fonctionnande kadi ka fonction makko ɗon. On veut l'enlever, mais on passe par des stratégies. Min ni on, ko fokkiti kon Lagine ɗo. Mi haali, mi haalitike. Mi wi'i aray ɗo hara fii Lagine ɗo, on wowlataa fii transition. Aray Lagine tawata on wowlataa fii transition. Ɓe addanay on ko yinnoɗon, parce que min mi anndaa ko honno wowlirta huunde nde tawata a alaa seedee mum. Mi nani woɓɓe no inna wo ko Aysatu, esiraaɓe an wonɗo on Paris. Ɓe wi'i ko kanko waɗi ɗum. Min ni, est-ce que a yi'i preuve on? Ɓe wi'i non, ko ka, mais on anndaa, si on mi noddi on ɗo, min yo ar ɗo justifier o. Si min yo ar ɗo justifier o. So wi'i naa kanko. Ay preuve alaa. A yaali waɗ filmuɗo on. A anndaa on mbo filmi. Ko vidéo tun yi'uɗaa. A anndi tun ko jiwo filmi. Kono naati e mum onon bonnugol innde yimɓe. Produisa penaale. Ƴetta fotooji yimɓe koola. Tooña yimɓe, dégrada yimɓe, bonnana yimɓe foyeeji mum. C'est pas bon, hein, arrêtez ça. En anndaa on mbo filmi o. En anndaa. Rien absolument. Ko vidéo simple yi'uɗo. Hein? Ɗon jooɗi tun o waɗa poco pacaare. Donc, moi, je vous laisse, je vais aller. Parce que min, piiji mon gono ton, min fii mon on hulɓini lan. Fii mon on hulɓini lan, billahi, wallahi, tallahi. Allô? Ah, Paykun Sare. Oui. Ɓe jam? Ah, ça va, nan. Bon séjour. Wallahi, on tigi weltaaki ni hannde. Donc, ko mi marta, ko mi inna, mi faala yewtude fii o jiwo yaltuɗo ɗo. E aray yo ɓurtu courageade. E premier on taw objectif makko on yo eto arrangita e famille makko on. Ko ɗum ɗo woni premier objectif on. Ko innocentjo e nder ndu muraadu ɗo. O anndaa ɗum hannde, o anndaa ɗum janngo. Hay no yi'irɗaa mo ɗo ni. Est-ce que ɗa faamude? E, mais yimɓe ko woni ka réseaux sociaux ɗo, ko wonɓe arde publia ɗi photoji ni ɗumanno. C'est-à-dire, onon ndaarayɓe men ɓen, si ɗon faala anndude fenayɓe ɓen ka réseaux sociaux ɗo, ko ni ni onon ɗumanto ɗon. Mais hay yimɓe ndaarayɓe en ɓen kadi, ɓe ndaaray ɓe faamata, il faut que yewtaaɓe inna oɗo ko fenoowo, hollaaɓe ɗuma on ko oɗo ko fenoowo. Si naa ɗum, ko honno waawata vidéo, hay yiɗa, hay film, hay vidéo on, filmuɗo on, o jogitaaki hari caméra on ka juuɗe. Caméra on ko wallinaaɗo, on filmiraaɗo ɗon. Parce que caméra on alaa e memminaade. Si ɗa jogiti ka juuɗe, ɗa filmude, caméra on memminoto. Mais caméra on alaa e memminaade. Est-ce que ɗa faamude? Ko fixaaɗo. Donc, kamɓe ɓe ara ɗo, ɓe ƴetta ɗum, ɓe fawa e hoore meɗen. E kadi non, ko woni mi ɓurlan e wonlan mettude tigi tigi, hinaa hay kamɓe fawi ɗum e hoore men. Ko enen tigi immiti, immi, ari gari, fawiti ɗum e hoore mum quoi. Mi wowlu, mi wowlu. Tooña yimɓe tun flagrant. Ɓe, ko RPGistes ɓe ɓen waɗi ɗum. Ndaaru ka laamu Alpha Condé fop, fop hari ittanooma ko Baydi Eribo pet lutti. A faami? Donc, ɓay kanko himo ton, hiɓe kontenni way way kanko on hiko traître jo maɓɓe. Ko ɓen mun ɗumanni ɗum addi exposi mo ɗo. Jooni non hiɗen ƴettude ɗum enen, yimɓe meɗen ɓen no ara e hoore meɗen. Ay kun jiwun kun ɓe woni e wiide ɗo Aissatou Diallo. Ko ɗum, hannde bimbi mi faalno waɗde vidéo spécial fii mum. Ɓe fenay woni, on o anndaa fii ɗum hannde, o anndaa fii ɗum janngo. Kuma naara na o yaltuɗo ɗo dey kadi. O Aissatou Diallo jo on. A faami? Voilà. Hottu mo o ara, parce que ɓe woowi yewtude, mi ɗaɓɓitii mo, haa mi ronki ka innde makko nden gaa, mi ronku mo yiide. On o waɗataa ɗum, ça jamais. On neeɓiraali seeɗa non hay ko o jombita. Himo mari famille. Est-ce que ɗa faamude? Himo mari famille. Yimɓe meɗen ɓe no jooɗii ɗo, ko Aissatou Diallo, ko oɗo e oɗo. Addanee men preuve ji ɗin, ko hombo yiiɗon on, ko honno o warri. Waɗaaɗo o yaltaali wowli. Famille waɗaaɗo o yaltaali wowli, inni ko kaariijo waɗi. Enen aren ƴetten ɗum, innen ko yimɓe meɗen ɓen. Hara non ko RPGisɓe ɓen yehi kadi ari wonin e piègugol kadi fii okka en, jonnu en ko hilnoɗen. Est-ce que ɗa faamude? Fii yo ɓe jonnu en ko ɓe hilnoɗen, e kadi hiɓe woni contre Baydi Aribu. Enen fow hiɗen anndi, Frère Tola yaltuno ɗo wowli ko laaɓi pos, hiɓe faalaa éliminude Baydi Aribo ka RPG ton. Tangungo. Jooni non, hay si ɗum annaaki haqqille soray. Jooni non fop ittaama e nder gouvernement on, kanko tun heddino. A faami? Kamɓe hannde RPGisɓe ɓen ko o traître jo maɓɓe 100%, ɓuri ko enen ko inneten mo Baydi Aribo kon ko traître. Ko traître, kamɓe ko ɗum ɓe traitata mo ton. Ko kamɓe ɗumanni ɗum ari engagé ɗo, yimɓe meɗen ɓen no ari, no ƴetti ɗum, no waɗa ɗo ɗuma. A faami? Mi yii kadi ɓe wowla ko kuma paykun kun ka meɗen ton woni ko engagé ɗum. He, min miɗo huti ɓe wonɓe ƴettude ɗii fotooji ara, deppa ka réseaux sociaux ɗo, ma ara wowla fii sexe, on ɗon ɗum ɗon, a anndaa honno woniri, ƴawri on no honno jippori. Ko honɗum woni suga ɗii piiji? Enen kadi hakkilen seeɗa. Parce que hanki mi waɗno vidéo bimbi, parce que hari mi fuɗɗike nande yimɓe ɓen no fuɗɗo innude, enen pullo, enen pullo. Hay si ko pullo waɗi, neene makko anndaa ɗum, baaba makko anndaa ɗum. Ittee sikke non leñol ngol fow. Enen ko woni woo, ko woni ko ƴettugol tun fawa e hoore yimɓe ɓen. Naa meere, naa meere, ko enen woni ɓe hollude laawol ngol ɓe duwaa naatirde ɓe yawoo en. Ko enen woni ɓe udditande ngol laawol, holla ɓe ngol kadi haa ngol waaloo. No ɓe naatira ɓe yawoo en. Sinon, kere ko rewɓe fulɓe ɓen tun woni Lagine. Kere ko debbo pullo tun waawi jogitaade caméra. Ko debbo pullo tun waawi caméra. Onon on yii haa hannde, o yii ɗon junngo goɗɗo ou bien goɗɗum, aron joɗɗo ɗo inno wo ko pullo, ko pullo. Kala jooɗiiɗo ari ɗo, feeti ɗo, ari ɗo hannde kay ka réseaux sociaux ɗo, wowliti ɗo affaire ko pullo filmi ɗum, o addaali preuve ji ɗin, men naata e makko. Pay, tolérance zéro, Paykun Saare. Abba Janngo, yo goɗɗo ŋeƴƴutu ɗo. Kono ɓe yawra leñol ngol. Wallaahi billahi. Ŋeƴƴutu. Accee ɗon. Ay ɓe faalaa vie, en okkoray ɓe vie. Voilà, ɓay ɓe faalaa kalaaji huɗaaɗe quoi. Ɓe heɓay vie maɓɓe faalaa on quoi. C'est-à-dire ko buy woni, ɓe ɗuuɗi yawre quoi. Ko honno a yi'irta vidéo tun, vidéo fixaaɗo kadi. Hinaa hay junngo jogitii mo. Haala fus on tigi alaa ton. An ara joɗɗa inna wo on ko pullo filmi mo. Aron ƴetton fotooji yimɓe, publion ɗo. O debbo ɗo, o debbo wonɗo France, o debbo feƴƴuɗo ɗo naane. A faami? Min inni, yo yaw o porta taw plainte ka police, soi-disant que himo accusé de ko o anndaa ka réseaux sociaux ɗo ko. C'est très important. C'est très important ko min mo haalande kongoy. Yo yaw o porta plainte ka police, kala men ni pays ka o woni. Mi anndaa ka o woni. Yo yaw o porta plainte, o jogito plainte on. En cas, ñande goo, no waawa wonde agressif ɓe goo, yimɓe Baydi Aribo goo, ara attaque mo, aranzanay mo piiji bus yeeso. Yo yaw o porta plainte, wata o jooɗo ɗo de o inna non, ɓay ɓe hewtaali lam, mi accay haa ñande ɓe hewti lam mi ɗumanno. Enen kadi vérifier ka réseaux sociaux ɗo, miɗo yiide ɓe innude ko kuma paykun wonkun Lagine publie. Si ko kanko yo ɓe porta mo plainte kanko kadi. O duwaa ka arde ɗo fempo ɗo tooña yimɓe. Kala man on poste ɗo. Jooni mi joɗɗinay à partir de, ɗo fini ɗo yore pullo. À partir de janngo, kala mani on poste ɗo photo pullo, inni ko o ɗo waɗi, o addaali preuve ji ɗi, men portanay mo plainte ka o deppori o aduna o, parce que ko yawre faala ɗon men ukkude e leñol ngol. Penaale ko Allah meƴƴi e mooɗon kon, on alaa hay débat, on alaa hay débat, on anndaa hay ko honɗum waɗetee. Ko yi on, c'est-à-dire, ndaara on hannde, ndaara on janngo, ko ɓay tun hiɗon faala haalde, ɗon faala vie, Jooni aron ƴetton ɗum bakon e hoore yimɓe ɓen. Woɓɓe kadi ara ɗo inna, e leñol ngol, e pullo, e ɗuma. Kala mani mo men nantir ɗum, men naandira e on tigi. Parce que ko accaneede won ɗon. Ɓii dakkali no ara yawo en ɗo e hoore ɗuma fop, kono woni ɓe udditande laawol ngol. Hannde kadi, ko kamɓe woni ɓe udditande laawol ngol. Hoore penaale. C'est-à-dire, goɗɗo kala mani arɗo seekitiiɗo ka nder réseaux sociaux ɗo, ko pullo waɗi ɗum, o ronki addude preuve on, men naata e makko. Parce que on accantaake quoi. Onon ko vie tun faala ɗon. Hiɗon sikkude, hiɗon contre, c'est-à-dire mi anndaa o ko honɗum mi innata quoi. Ɗaɓɓe golle, ɗaɓɓe golle, ɗaɓɓon ko waɗon. Ɓay na o vie ɗo may warata on immo ɗo yahon naato on aljanna. E hoore penaale kadi, ko jahannama direct pewnirɗo. Anndi, alɗini, min kon ɗum alɗini lan. Min mi ndaari vidéo on. Jiwo gooto yaltita ɗum. Filmu ɗo on no deƴƴi hokko. Deƴƴi hokko. Kono a yaltirta ko kaari. Filmaaɗo on no deƴƴi. Et puis ɓe yakko, filmaaɗo on no deƴƴi. Ko onon on no aroto rondoron foto goɗɗo ɗo, ƴetton ɗum ka réseaux sociaux ɗo. Anndi, mi alanama huunde woto. Hakkunde Yalla. Say laaɓoy wo say laaɓoy. Ɓe rewɓe postaaɓe ɗo ɗiɗo. Ko go'o, ko rivalité ɓe maɓɓe engagé ɗum. Ou bien, wonnooɓe contre maɓɓe. Parce que minuma, Aissatou Diallo, on mo minuma ɗon, meɗen anndindiri, men yewtay. On o waɗataa ɗum. Min miɗo waawi témoignaade ɓaawo on hankin ko ɗum mi wonno e haalande ɗo goɗɗo goo jemma. Min ni on o waɗataa ɗum. Parce que lan anndi on ɗon, c'est-à-dire, goɗɗo sa yewtidi e makko, a annday ko haa honto o mari capable. A faami? Yimɓe ɓen no ƴetti tun réseaux sociaux, ɓay hiɓe, Alla no okkori ɓe, ɓe ɗuma, honno inante lan connexion, hiɓe naati ɗo, hiɓe ara ɓe weeso, ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo, kala mani on postuɗo on photo. Janngo min mi ara mi ndaara, ka jemma ɗo mi yahata mi ndaara, kala mani ɓen postuɓe ɗin photoji maɓɓe. Janngo si mi ari, mi lappa inɗe mon ɗen fof, yaltina non ɓen, sina ɗum, mi holladna on fof ko on fenooɓe, yimɓe aaden ɓe zéroɓe, yimɓe, c'est-à-dire ko onon fempi ka réseaux sociaux ɗo e vie, vie, vie. A wowlay tun ɓe innama, non, e honno inante lan, ɓe yimɓe, ɓe ko yennay ɓe ni, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Onon ko onon non fempodi ɗo e penaale, c'est-à-dire si en wondi ko ma tun men yenna, parce que penaale mon ɗen on alaa hakkil quoi. Ko honno pullo waawirta ƴettude pullo fawa posta mo ka réseaux sociaux inna ko oɗo wirti Baydi Aribo, a alaa preuve mum. Hi? Baydi Aribo yaltaali wowli. Famille Baydi Aribo yaltaali wowli. Hi? Ko honno onon ƴettirton ku pullo addon mo ɗo? Wallahi billahi, oɗo debbo ari o ɗumannike. Honno inante lan, o justifique, o gayni. Ko ɓaawo Aysatu min mi woni e témoignaade. Oya kuma jiwum, oya kadi publia ɗon. Billahi wallahi miɗo, mi hoolaaki ko kanko. Ɗum ɗon. Parce que on ɗon miɗo anndi mo. Si ko capable ɗum ɗon ɗum, mi hersataano goɗɗo kadi, mi hulataano kadi goɗɗo argol ɗo wi'a ko kanko. Kono weccale ko Alla naadi e yimɓe ɓen kon ka réseaux sociaux ɗo. Hiɓe huɓɓini tun téléphone hoy maɓɓe koy, c'est-à-dire si yimɓe ndaaraali ɓe haray nanndi ɓe waawataa ittude kooƴe maaɗa, ɓe soƴƴataa ma ɗum, ɓe hirtotaako. Ɓe ara ɓe fempo kadi, ɓe oblige ɓe kadi, fii yo ɓe innu ko ɗuma, ɓe ara ɓe tooña goɗɗo pullo, ɓe yiltitoo kadi, ɓe artoya ɓe na e onon ngol leñol, ngol leñol. Ñande kala ñande mi nantir ɗum goɗɗo ɗo, men ara men naandira mo haa yona, parce que on accantaake quoi. On accantaake, ko onon woni e udditande ɓe laawi, fii yo ɓe ar ɓe yawoo en. Duuɓi jelu ni hiɗen jooɗi, duuɓi 10 ni dakkali no fempina ka réseaux sociaux, no jooɗi ɗo, no yenna neene yimɓe, baaba yimɓe. Hannde, hannde, hara tawa ɗum ɗon koye ko no ɗumannora, ko no ɗum ɗon deƴƴira, kattonoɗen hara hiɗon arde udditana ɗiya leƴƴi laawol fii no ɓe ara ɓe yawora. Kala on pullo, kala on maninkaajo ma soosoojo, quiconque publie une photo de une femme belle ici, que tu n'as pas le preuve, tu nous verras ici sur les réseaux sociaux. Tu nous verras. Sauf Baydi Aribo vient se justifier, ou bien la famille de Baydi Aribo vient se justifier. Oui, c'est cette personne. Avec des preuves. On va voir avec des preuves. Mais si vous publiez, continuez à publier les femmes belles ici sur les réseaux sociaux, vous nous verrez ici. Vous nous verrez ici rapidement. Parce que ko foutaise quoi. Ko enen non yimɓe meɗen ɓen non atti kadi arde ɗo, ƴetta photo fulɓe ɓen, ara joɗɗina ka réseaux sociaux ɗo, daro inna ko pullo, ko pullo, ko pullo. Kere ko pullo tu waawi, kere ko pullo tu waawi jogitaade téléphone, hein? Ko pullo tu waawi jogitaade téléphone. À partir de aujourd'hui, À partir d'aujourd'hui, quiconque vient sur les réseaux sociaux dire que c'est une femme peule, voilà la femme, voilà la femme, tu n'as pas de preuve, tu nous verras ici. On va exposer ta famille même sur les réseaux sociaux. Inchallah, ça je décide. Parce que ɓe accantaako quoi. Yawre nde fof ko e hoore meɗen fii tun fii. Tawa non dakkaloy meɗen no jooɗii ka réseaux sociaux ɗo, koye fempiiɗo, koye faamintini moƴƴuɗo ɓuraa koy, koye faamintini annduɗo goɗɗum ɓuraa koy. Hara fus ɓe anndaa quoi. Vraiment, Paykun Saare, mi weltanike ma fota fota ko waɗɗaa ɗo kon. Contacten Aysatu kadi, on ɗon kadi o aroya ɗo. A faami? Contacten Aysatu kadi, kanko kadi o aroya ɗo. On tuma, kamɓe publiɓe photoji ɓe fof, mi waɗoya ɓe capture d'écran. Wallahi ka ɓe wontiri woya aduna on, ɓe naɓante plainte. Parce que ko yawre quoi. Ko yawre. Onon on hiɗo waawi arde publier photo goɗɗo, innon ko o wirti kaariijo, on jogitaaki preuve, on jogitaaki audio. Addane men audioji ɗi ma preuve on tigi laaɓɗo, fof way ko oɗo wirti goɗɗo. Non. Merci. Non. Ƴetten kadi tanti Mari no gasa ɓen ɗo ara no woodi ɓe jonna en comme nouvelle peut-être. Fii tun vie ka réseaux sociaux. Vraiment, Paykun Saare, chapeau à toi. Bon séjour à Dubaï. Merci. Mi weltanike ma fota. Big up. Big up. Non, no metti quoi. Ɓe no ƴetti photo, ko hakkunde Alla ko, min jaɓata ɗum hannde kadi. Parce que min si mi deƴƴi ñallal walla yontere, fulɓe ɓe yi'a direct problème o. Ay tun mi ari ɗo Dubaï, mi waɗi ɗo balɗe tati, mi waɗali vidéo, mi jokkindiri fii ɗum ɗon. O yiɓe faalama détruire hakkille fulɓe ɓe yi'a. Ko fulɓe Fuuta ɓen filmi. Goɗɗo ŋeƴƴiti ɗum ɗon. Mi maayaali goy. Miɗo wowɗa goy. Ko Dubaï mi ari de. Mi maayaali. So mi fijiri la, haray moƴƴana o. Ok. Hono woni siga ɗum argol tooña goɗɗo flagrant? Ah, ko pullo tu waawi filmude. Kaati luttuɓe ɓen kan waawata filmude. Ayi, on waɗi kool ni. Ngal nokka ɗum ma. Ey. Paykun Saare. Ɗum wawi goy. Yeah. Eɗen ɗo. Wow, I'm so happy for you. You enjoyed your life. Thank you, bro. Ah, ouais. No, billahi la weltani ma, mais moƴƴa non. Merci beaucoup. Langiide ko wonɗa ko enjoy naɗa. I'm happy for you. Allah ɓeydu moƴƴingo fii ma, yo Allah wallu kala faalaaɗo walleede. Merci beaucoup, Mariam Emba. Hara mi noddi ma nan. On ɗo Paykun Saare, kono non Dubai to, min kala faalaa yaade ɗe balɗe ɗo. It's good, right? Joni mi noddete. Nawnaare nde ndu mannaaki ka fii. Alaa laaɓude ne? Yeah, call. Mi callete back, ah. Okay, no problem. So big up. Thank you, my love. Mi yaltanti Marie Glam, ari no ɓe ɗo, mais j'ai pas vu, je vais l'appeler. Voilà. En jaɓanta ɗo. Eh, tanti Marie. Caméra mon huɓɓa, naate yalto. Avant que je passe ici, je vais prendre. Tanti Marie, caméra mon on ƴettani. Ah, il y a des femmes en Amérique là qui me regardent. Tanti Marie, tanti Marie, caméra mon. Naate, yaltite ko, naate ko nder vidéo yalton. Eh, Baylo Bulldozer, je vais te prendre tout de suite. Nacceta si tanti Marie en ari ɗo. E ko ɓe sa yi Paykun Saare hannde. Tanti Marie Glam en no tawa, mi yejjitaali toutes personnes vraiment qui m'ont soutenu. Avant aujourd'hui, je ne vais jamais vous oublier parce que vous faites partie de ma vie aussi. Wallahi, walluɓe lan ɓen fof. Hannde Paykun Saare yewti ka o yewti ɗo, mi yejjitaali fii mon de. Hakkunde e Allah. Toute personne qui partage mes vidéos, ko mi toroto on tun, wata on welsindo, pullo tooñe e hoore fenaande. Ɗum no metti quoi. Billahi walla, yimɓe no jooɗi, ko Aysatu, ko Lawratu, ko ñande kala mi nanti ɗum e hoore fenaande. Ko billahi en haɓay. Ɗum min accanta ɗum hay gooto. Ay na pullo tun woni Lagine. Ka ko pullo tun woni Lagine, waɗoowo siga ɗin piiji. Tanti Marie. Ah, tanti Marie, lan falno le ƴettude ɗo, mais je vois pas pourquoi votre caméra n'est pas allumée. Caméra mon on huɓɓa. Tanti Marie Glam. Auntie Marie, votre caméra n'est pas allumée. Pourtant, si la caméra n'est pas allumée, là, je peux pas appeler la personne. Ɓee ɗoo, ɓe innetee ɓee ɗoo Ijjatu, ɓee ɗoo caméra maɓɓe on no huɓɓi. No metti lan vrai, billahi. Innugol e rewɓe fulɓe. No hara e woɓɓe ay ɓeyngu alaa. Hara ɓe way wa an. Hara ko silbateeriiji huɗaaɗi. Inni on feetuɗi. Hara kala ka ɓe yi'i ɓe daraaka. Ami mi anndaa. O téléphone mon ɗo. Y a quel problème exactement? Mi tantile ɗo haa mi ronki. Ƴeewon kaale arti ka réseau. E woyi ndeysaan. A ndaaren ɓee ɗo nen. Min ɗum metti lan vrai. Call me, bro. Wallahi, maƴugol tiya. Rewɓe fulɓe ɓen. Rewɓe fulɓe ɓen. Ɓe rewɓe fulɓe no muññii goy. Billahi, wallahi, tallahi. Min si ko min, min babba ko jalani goɗɗo ɗum. Allo? Allo, Paykun Sara, jaaraama. On jaaraama, ɗon e jam? E jam tun, tun alaa ton. Yettude Allah. A jaaraama, ko wonɗaa men defandude kon. Non, on anndi no metti, ha? Ono vidéo mo a anndaa ka iwri, a anndaa ka no filmira. Goɗɗo maƴƴa tun ina ko debbo film, pullo filmi on. Ka ko debbo pullo tun woni waɗde siga ɗin piiji lagin. Fof no boni. Kono ta jaɓu goɗɗo ƴama. Betti tawno on tigi yaltutuno. Wiya ko min filmi. Non harayno. No woodi ko wowle. Kono maƴƴugol tun fii goɗɗo no mette. Ukkoɗaa e makko. Ɓe anndi ko yawre ko ɓe yawi en kon. Ko añugol on tigi haa na gite makko ɗen no luuɓi. Kono nde huunde ko jamma woni e wowlde ɗo, naa huunde fijirteende wowlugol. Allah no wi'i ka Qur'aana makko, ta wowlu goɗɗo waɗi zina hara a yiiraali yiitere maa nden. A yiira yiitere maa nden, yaha nodda seedeejo oo ɗoo kote. Yaha nodda seedeejo oo ɗaa kote. Yaha nodda seedeejo oo ɗaa kote. Ɓe tato non ɓe iwataa nokku ngootu. Ɓe ara ɓe tawa ɓe ɗon hara ɓe waɗde zina on ɗon. Anndi ɗon a heɓi preuve yimɓe tato. Ɗon haray a waawi wowlude. Kono si ɗun ɗon manki, a wi'i goɗɗo waɗi zina, hiɗa du'a piyeede lewru 80. Hito ngo yahi taw. Haɗi hito ngo yahi kono arti. Allo? Awa, ɗo réseau ɓe ɗon yahi taw. Ɓe holli. Wo mo tooñi goɗɗo no waɗi haa yoni hara o waɗaali. Wo haray on tigi no du'a soofineede lowru. Ɓe ɗo yahi. Tanti Mari arno ɗo non. Ndaaren non, kono no waawayno wonirde. Kono mi anndaa hannde kono non téléphone maɓɓe on waɗi. An ko honno waawɗaa tooñirde debbo? Ɓe rewɓe fulɓe no tampi. Billahi, wallahi, tallahi, hakkunde Allah. Kala ko waɗi ko kamɓe tooñete. Hay si ɓe anndaa fii mum. Billahi, wallahi. Hara ɓe miija, ɓe yaala. Ɓe anndaa fii mum fus. Goɗɗo uddita kapu mum haa ka o ɓaaroto. Ya rewɓe fulɓe ɓen, ɓe boni, ɓe waɗi nii, wattitiri nii. C'est pas la peine, mon gars. Je vais prendre quelques personnes seulement. Puis je passe quoi. Maa ɗum no woodi ko gere, hara naynugol debbo pullo no boni. Hakkunde an. Kono votre problème dépasse même la parole que vous faites. Donc, voilà, je vais vous laisser. Ajja Idrissa noddi lan hannde lan wuro manan. Wonaa min numo ngel jeer. Accana. Ewa. Accana na Ajja Idrissa. Tanti Mari, mi ronkon noddugol. Tappi haa mi ronki. Si papi. Ko gooto jaɓu. Inneede. Ko honno o enndori on numéro an, s'il vous plaît? Yes. Ko mi laara si mi yi'ay ɓe ɗon. J'ai pas vu. Bon, je vous dis au revoir, hein, parce que vos caméras sont pas allumées. Jayake. Allo? Allo, Fatou Sall. Kana on ronko heɓugol iPhone 11 Pro? Ko 12 mi jogitii to de, nanaa 11. Ko mi anndaa ko ɗum waɗata, ko ɗum mi ɗannini ɗon. Ko 12 on mi jogitii, mi ronko anndude ko mi jara. Mi anndaa so ko caméra makko on ɗaani. Mi alaa faamude. Ɗon duwa naatugol ka paramètre active on mo. Ko ɗum mi sikki toon ne, ko mi junngo an, miɗo yalti quoi, junngo an ko on no, ko bee men jooɗo waawa lan fixande ɗum. Mi anndaa ko ɗum non waɗi. Hari naani wa'unoo. Ii, kono o anndi si waɗi mise à jour keso ni. Ɓe winda change quoi. Ah, change, voilà. Donc non, sa active ni waɗugol comme vidéo live, ɓe ne a yaw a huɓɓinama ka paramètre, sa huɓɓini ɗo direct. Ɗum ko kas mi faalanooma ƴawde mo bon fiiji. Ah, wotte. A gayni? Si gaynaali, miɗo ɗo, lan suusi si gayni. Miɗo faalano ya hollu, miɗo faalano ya hollu photo juun kuma. Ɗum attaque on kun publiyeede, photo makko on. Kun ɗo miɗo faala e photo makko on, ɓe contacti lan fii makko on, a faami? Juun kun, kun ɗon ɓe, mi anndaa ko hombo ƴetti photo makko on ugii ton. Kun hay anndaa ka men Gine, kun ko boobo wonno. Mi anndaa ko hombo e feetere, mais ɓe nani non ɓe inna o, no gasa ko reine mère, ko reine mère yaltini ɗum ɗon. Ka ɓe ƴettu piiji ɓe, ɓe wenga e hoore ɓiɓɓe rewɓe fulɓe ɓen tun. Ko waɗi wo enen ko enen. A faami? Hannde jiw ko waɗno laayi. A faami? Kun sonkude, kun ɗumannaade, kun innana kan, kun annda hay ka men. Kun inni non jooni wo mo faala e mi contact on onon ɗiɗo. Mi gera an e jiw kun yewton, aranun kun. A faami? Innete kun, mi annda aranun kun, kun ɓe acci kun ko giɗo fulɓe goy no posti kun kala page makko, kun non on na kan kun few. Kun non kun tooña hannde, kun tooña janngo. Kun a yiiɗa kun, kun anndaa ka men. Hannde non kun arno kun waɗi live ka TikTok to, kun ɓe ɗaɓɓiti lan ton, ha. Woy mi ɗaɓɓiti an pay ko sare o ara ka page ma o yewta. So miɗo faala o ara ka page ma ɗo yewta. A faami, o faala ɗum non, because anndi ɓe ƴetti piiji ɗin fof jooni ɓe wengi e rewɓe fulɓe kala ko waɗi. Because gonko wiɗa kon, ko honno ɓe anndiri ko kanko waɗi ɗon no preuve alaa? Ah, tooñugol on. Ayi, pour ko debbo pullo, pour ko debbo pullo. Wallahi. A faami? Kun ɗon non kun tawaaka, kun ɗon non e yewtay fii makko kun arata e ma ɗo. A faami? Ko jooni o iwi ɗo. Ah, on no ara non, o ari ton. Aysatu? Non, mi awɗa ko Sarah ɓe nata mo. Fali windi innde makko nden. Ah, on ɗon ari ɗo. Jentare innde ma windi. O intervenir. O ari ka? Yeah. Ah, ok, awa ko hono nete, ko on ɗon mi wonno arde ɗum, annagol yo ɓe ittu inndu ko on ɗon ko ton. Ko si ɓe posti mo e ka soto ɓen to. Ah, jooni mi wowla e fee. Ah, min kam mi naatataare o ɗum, anni to jippike, ko sare ɓe ɗaɓɓiti lan haa ɓe ronki. Ah, alaa problème. Thank you. So ɓe gere ɓe itta fotooji ɗi, ɓe ittu fotooji junkun. A faami? Ko ni ɓe tooñirta ono rewɓe fulɓe ɓen. Enen ko waɗi ka men wo ko enen, ɗum ɗo fof ko fii iɓe anndi laamu ngun no fewndi koye wonu enen fulɓe ɓen en moƴƴanaa leydi. Ko ɗum ɓe woni waɗirande ɗum ɗo. A faami? So tawi jaɓu ɗum ɗo, fay ko saare. Ko woni wo ko enen preuve alaa. Non. Voilà, fali windi innde makko nde Sara o, sinete ɗon Sara. Non, ɗum ɗo lanni, ɗum ɗo Kono ɓe arata ɓe ukka innde. Non, on anndi ay ɓe yiilan Dubai, ɓe sikkude mi arii fii wonugol ɗo. Ɓe sikkude mi, ɓe anndaa lan ja. Ok, jooni non, fanni ma ɓe yaltinana len preuve bay ko o juwo ɗo waalo ko kanko ni. Yo ɓe ɗumanno, yo ɓe accu ɗum non. Enen Fulɓe ɓen kadi, tawi wallito ɓe. Ko soosooɓe ɓen no faalaa waɗde ɗum ɗo e yimɓe maɓɓe ɓen to no faalaa waɗde ɗum e hoore men. Jooni non enen Fulɓe ɓen, tawi wallito ɓe, tawi jaɓu. Tawi jaɓu enen Fulɓe ɓen, enen kadi ɓe liɓa en. Ɓe sutti en liɓugol. Si mi maayaali. Onon Fulɓe, mi remarque piiw gootum ɓe aray ɓe hono nete, ɓe woola rewɓe mon, ɓe yaw inno hin ko goonga ɓiɓɓe. Fulɓe ɓo. Ok, I gotta send, look for a picture for me. Jooni mi noddita e langa yalti fay ko saare, ok? Ok. Noddita. Ok. Haray ɓe hoore laawol. Jama, ɗum ɗon lanni marsata hannde kadi. Jama, ɗum on ta mo faalata, ta calcul ɗum, ta miijito ɗum. Marsata, mo sikki ko ngal wuurirta ka réseaux sociaux ɗo, ko penaale. Mo sikki ɓe aray ɓe tooña neeniraaɓe amen, jaajiraaɓe amen e hoore fenaande. Marsata, Paykun Saare maayaali. Sombere makko nden ko dansere. Si mi huɗiima nangay. Donc, musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, mi wolana on ɗon. Woodi piiji bus ko watta fii yo haajuuji ma marsu ka réseaux sociaux. Kono mo ƴetti penaale mun ɗen, inni ko debbo pullo tooñata ɗo. Ha! On annday Paykun Saare no mari façonji, façonji, jikkuuji feetuɗi. Ay, kala produisuɗo ɗum e hoore fenaande. Giɗo Fulɓe, ɗon anndi Giɗo Fulɓe ko giɗo men. Ah, ben, min si mi nodday Giɗo Fulɓe ka numéro direct makko. Wata mo noddude, anndi Giɗo Fulɓe ko ruwaajo. Giɗo Fulɓe ko jooma ɓeynguure. So inni non mi noddu mo, nodde mo. Anndi Giɗo Fulɓe en kamɓe ko direct, aya déconnay tun ɓe régila ma. Ah. Giɗo Fulɓe. Giɗo Fulɓe. Ah, mon gars. Oui. Miɗo Dubai, yo koto. Ko non miɗo yiwde Muradu. En partage de. Giɗo Fulɓe anndi ko no ŋalɗinimmi. A gayni? Miɗo e direct ɗo, ko yimɓe ɓen inno mi noddi. Ay non an haray ka gandal ɗa ɓurimmi, yangi ɗa ɓurimmi. Haray ɗa towi duuɓi seeɗa ɓurimmi. Giɗo Fulɓe, o vidéo mo yiiɗen en foppu men. Ko honno goɗɗo waawi yaltirde, wi'a ko debbo pullo filmi ɗum? Ay, yiwɓe ɓen foppu anndaa si ko pullo, si ko maninkaajo, si ko soosoojo. Hi, ko honno non Fulɓe ɓen jooɗotoo inna ko pullo waɗi? Fulɓe Fuuta ɓen addi. Ko pullo addi yaltinde ɗi image. Ko pullo addi waɗde vidéo tooña pullo. Hakkunde ngal. Jooni non min ko mari ko mi wowla ɗo, enen ko menen ko Baydi mi woni wiide, Baydi Aribo. Haa hannde goɗɗo alaa ukkude communauté makko e nder ɗum. Jooni non pourquoi mi yiya ɗo Alpha Silla, kamɓe mi yiyay ko ɗo yo pullo waɗu, ɓe ƴetti leñol ngol fof ɓe ukki to. Ngayngu e heen ko bee ɓe hawtuɗen Gine joganii pullo. Wallahi ko ɓe suuɗi ko ɓuri mawnude. Mi woondirii Allah. Ko ko ɓe woni wowlude ka kundule ɓe winnda ko toso kun ɗon non. Ko ɓe marani en e ngayngu kon. Ko haa ɗon hatti. Ɓe yiɗata laamoɗen haa maaya. Surtout ɓe artiste ɓe maɓɓe. Ɓe ɗumaaɓe maɓɓe. Ɓe hannde enen kala ka wonɗen ko soobee wontano. O maamaya coyon cayarre. Ko ɓe waɗata ɓaawo cadre, ɓe anndi ɓaawo pullo on ɗum wata marsude. Ko ɗum ɓe yiɗaa en, ɓe yiɗata en, ɓe faalaaka laamu. Ella hun gooto ɓe ƴetta ɓe wayla e leñol. Nous, depuis hier, on est là, on parle que de Baydi Aribo, Baydi Aribo. Personne n'a mis la communauté Soso dedans. Personne, oui. Hay e gooto. Hay ɓe meeɗa waɗde vidéo fuɗɗike. Les pelle, les pelle. He, vraiment, c'est pas possible. Jooni non o banndiraawo oɗo waɗde Miss Air Amérique ɗo. Ɗon ɓe wiyata les pelle. O Mariam yawɗo dartugol Qur'aana. Ɗo wiyetaake les pelle, c'est guinéen. Et puis non, honto preuve o woni ko pullo waɗi? Yo preuve o ngar mi yiya. Yo ɓe addu preuve maɓɓe o. Ni ma banndiraawo pullo, woni waɗa vidéo no yenna Aysatu ɗo. O kanko noddi famille Aribo, Baydi wi ko on no waɗi, o Baydi fenata, himo wowla konnguɗi hulɓini. Aysatu on. Hulɓini. O tooña banndiraawo woni waɗi vidéo yaltini. O tooña Aysatu jon ɗa, yenna mo. Abbo, mi adda e Banndiraawo pullo. Mi adda e Aysatu ɗo, o wowla. Parce que ɓe honto preuve o? An heɗitiiɗo vidéo on, a nani pullo no wowli ɗon, ay, a nani goɗɗo no wowli ɗon boni ma moƴƴi? Mi nanaali fus. A yii yeeso film ko mi nani no ɗo wona la voix pullo no. A nani, a yii film ɗon? Mi yaali. Jooni non ko honno hay junngo goɗɗo goo min mi yaali. Ko honno non goɗɗo immorta wi'a ko pullo filmi ɗum? Kuma no. Hono goɗɗo min Allah no ngal tentini paykun men no français ɗo. Mi anndaa nde o heɓata hakke. Mi wowliri Allah. So sikku non ko politique ko ɗum lamminta e mo sikki fenaande. Hakkunde Allah. Aljim bari, Aljim alaa hakkil. Hakkunde Allah alaa hakkil. Ko ɗo waɗi ken ko kanko mi mettiide no wowla ɗum no partage. Yaha haa wi'a ko Faatu Ñeelo, yaha kadi wi'a alanaa gooto ɗum, prévo yo tigi yaltin mo. Ko anndi ɗum ɗo wo ko bawɗi ari bo e waɗu ɗon. Kamɓe ɗo ɗiɗo, si goɗɗo e maɓɓe wowlaali, alanaa en. Hakkunde Allah alanaa en. Alanaa en. Non, min on ɗo giɗo fulɓe, miɗo Vraiment, salminiima toon, meɗen tori Allah yo reene, wayno heytintine e jam, tawa men e jam e leydi Dakar ma Guinée Conakry. Miɗo hoolor ma toon. E giɗo fulɓe, ta jaɓu rewɓe fulɓe ɓen iññine e hoore fenaande, sinaa ɗum hara en yurmi. Ndaari tooñe, fula garan, gayngu fula garan. Hi? Anda. Non. Merci, giɗo fulɓe. Merci. Merci. Jaaraama. Awa jama. Hakkundan e Allah, billahi, wallahi, tallahi, mi woni wowlude. Miɗo hersa buy ka réseaux sociaux ɗo. Kono mo waɗi ɗo vidéo. Hannde, on est le combien? Nous sommes le combien aujourd'hui? Nous sommes le combien aujourd'hui? Nous sommes, j'espère que, à partir de cette date-là, pas Peul, pas Maninké, pas Soussou. Kala waɗɗo vidéo fii humiliegol debbo pullo e hoore fenaande, jento moƴƴa nana. Ɗon anndi non Paykun Saare so waali o waɗay ko min miɗi. Hannde ko le 9. Billahi wallahi tallahi. Si mi nanti goɗɗo no wowlita ɗo fii on vidéo e hoore penaale fii buzz. Ka Paykun Saare yaltanta ma ɗon, an tigi a sindinayno sa waɗano vidéo hakkunde en Allah. Parce que ko yawre. On suusata luttuɓe ɓen. On suusata luttuɓe ɓen. Hay non ɓen jindinɓe ɗin audioji. Wonɓe mi haalana on de, j'ai les audios. Mi yiɗaa on artande e ɗin partiiji ɗon. Si mi artanii on ɗon, on moƴƴanaa on. Hay audioji ko yimɓe woni naɓude, wi'a ko kaari waɗi, ko kaari waɗi, ko kaari waɗi. Hara le, hiɗon anndi onon ko waɗɗon kon, goɗɗo wowlataa fii ɗum. So on accaali, itti ɗo le 9 ɗo à partir de 10, yo gooto waɗu vidéo, wi'a Pullo Fuuta no filmi Baydi. Ko billahi, si tawi ka promoteur, a regrettay. Si tawi ka influenceur, a regrettay. Si tawi kala ngal hoolorɗaa, en ay ko huɓɓina wowla. Sombere Paykun Saare nden no ɗo. Si mi maayaali, Pullo Fuuta dartetaake ka réseaux sociaux ɗo tooñi. Kala kadi mo mi yi'i no commenta e ɗum, no wi'a ko goonga. Men vérifiay. Men vérifiay. Men accata. Ay tun, on wi'i ko non wawɗon. En yaaray ngal. Min fof somburala. Min ko Pullo Fuuta bambinmi. Kono non. Hey, fule, fule. Ok, en yahay. On annday fule na futtuɓe e nder leydi ndi. Yeah. On annday fule wana piitiiɓe ka nder leydi Lagine. Jaɓantaa ɗum gooto. Ko espèce mon kiikalaaje perduɗe e ciidiraaje no jooɗii. Ha? Inaari ko fulɓe woni waɗde. Ko gorko pullo yaltina. Ɗon, no ɗon huɗaa kuwa. Billahi wallahi tallahi. Si miijitike fii ɓe wonɓe waɗde ɗum ko nanngugol ɓe bootina ɓe miir kuwa. Ma vraiment ɗon huɗaa he. Hiɗon huɗa. Si tawno ko gorko pullo filmanoo ɗum ɗo yalti. La ilaha illallah. Eppi haray on gorko gaynaali. Hay si ka entere ɓe liile. Jama ko ɗum hiɗen hulɓini. Enen. Hiɗen, he. Mo maɓɓe on tooña gayna, ɓe ara, ɓe yowa e hoore men. Hannde si tawno ko baaben goɗɗo e men filmanoo ɗo. Allah, eppi haray no hannde réseaux sociaux wonata noo ko. Hiɗen anndi ɗo en hendike ɗo vocalji, ɗum yaltinaa ka réseaux sociaux ɗo, hitaande ɗum no sonkee ɗo. Hi? Si tawno non ko mawɗo pullo walla minisirjo pullo, waɗanoo ɗum ɗoo. Haray no nii, nii, nii. Ko hakkunde en e Allah. En heɓataano ka joɗɗen yari ndiyam. En heɓataano ka joɗɗen. En heɓataano ka joɗɗen. Awa musiɓɓe, mo wi'i tooñay ɗoo pullo e hoore fenaande. Preuve yaltaali. Ko hakkunde en e Allah, ko yiiɗon woo ko ɗum woni nder ton. Mi baka, mi accataa, mi pitiyataa. Ay, ɗum na, en jaɓat. Et puis ko yiɗa. No muusi. Billahi no metti. Hi? Ah, ko soso ɓen filmi mo. Min kadi mi ɗaɓɓitoyay ɗoo foto soosoojo hara ko hooloraaɗo ka soosooɓe ɓen. He, on anndaa la mi ara mi deppa ɗoo. Ay na haray ɗa waawanin mi goɗɗum. Mi ndaara kadi le he. Hara ko nder ton. Nder ton kadi, ka huluɗon ɗon, ko ɗon mi ƴettoyta. Min na ko on filmi bayɗi. Taw on fijiran nan. So on ƴettike haa mi ukkitike e ɗum. Ko billahi, wallahi, tallahi. On yaltoyta prix carton. Ko moƴƴani on, ko ɓennatan kon bala terre waɗee ɗum. So on waɗaali ɗum, ko wallahi ko debbo nder ton, ka soosooɓe ɓen ton mo sikkata, ko mi addata mi holla ɗoo jamaa on. Yalta Mamadi e ben mum, hara kadi fus a waawata. Hara a, hee, Allahu akbar. Mi yiɗaa fijiron men. Ya so on memminii men. Ah, la ilaha illallah. So on memminii men, Colonel Doumbouya haani ɗo e mon. Acce. Acce. So on accaali, ko billahi. Allo. Allo, Paykun Saare. Miɗo e direct goy, s'il vous plaît, gano. Mi fanno intervenir ka page ma. Ah, miɗen jenti yo. Ah, lan waawi wowlude? Ah, lan waawi intervenir ka Facebook, ka en waawa yewtude ɗo? Ɗo jooni yewte ɗo, tuma yere ko ɓe nanu on tun. Ah, ok. Merci. Ko min o sagata mo yiɗunoɗa Cap Vert. Wa yala mi faala tun intervenugol sujet on fii programme, min non mi hewata intervenugol ka direct ji, kono ɓay ɗum ɗo ko fii programme men en fof. Ko ɗum waɗi si min kadi mi tawi haray ko ɓe mi participe, parce que kala ko muusi pullo Fuuta haray min kadi muusi lan. Parce que no woodi piiji ɗi tawata bani Adama, il faut que si huunde waɗi ko il faut que annda preuve on taw, annda ko honno duwaɗa ƴettirde. Affaire ɗum ɗo ko affaire zina, ko huunde sattunde. Affaire tooñe kadi, e nanugol tun huunde wowla, ay ka banngal diina l'islam taw, ɗum ɗo na taw ko haani. Surtout non debbo, musiɗɗo ma pullo kadi. Waɗugol sifa ɗum ɗo ka réseaux sociaux ɗon, ɗum ɗo ko huunde harmunde ka diina l'islam. Debbo pullo hombo waɗi ɗum? Min ni ka surtout waɗeede ɗum ɗo debbo waɗeede ɗum ɗo sifa ɗi ɗo piiji, parce que mi heɗike gila ndema directement on fuɗɗi haa debbo on, sonnaajo on ko interveni kon fof mi heɗike. Min ni waɗeede ɗum ɗo hara ko innocent, hara ko tooñeede no satti wonande debbo, woni ko pullo, woni na pullo, woni ɓe tawa ɗum hara ko bani Adama, hay si ko keefeero. Parce que ɗum ɗo ko tooñe, parce que min mi heɗike sonnaajo moƴƴa ɗon, mi heɗitike mo, mi répéti kadi répétition ji makko ɗin, ndaarugol si tawi o waaway trompaade e date ji ɗi o wowlata ɗin, fii innu gila nde o fuɗɗi innu ko ɗo yehi Lagine. Ndaarugol tun, est-ce que mi waaway hoccude différence yewtere makko nde ko woni e wowlude kon? Kono mi heɗii mo, mi heɗitii mo, mi heɗii répétition ji makko ɗin, ko woni yewde ko mi tawi yewtere nde woni wolde nden ko yewtere haqiiqaare. Donc, haray ɗen tori e musiɓɓe men ɓen wonɓe ka réseaux sociaux ɓen, yo ɓe accu nanugol tun huunde ɓe wowla nde. Parce que premier sa o Nelaaɗo no maaki, kala huunde nde concernaama wota wowlu nde. Goonga. Donc, hara yimɓe ɓen yo ɓe accu e réseaux sociaux on lanni bonnude, e surtout enen fulɓe ɓen. Kala ko nanɗen woni ko goonga, woni na goonga, yimɓe ɓen no ƴettude ɗum partage a wowla, surtout ko giɗo fulɓe intervenir naane kon, ko woni kon ko goonga makko. Goɗɗo anndanay tun huunde, a anndataa taw ko honto huunde nden iwri, inna wayi huunde kaari, waɗi huunde kaari. Rewɓe fulɓe ɓe waɗi ɗum ɗo. Enen rewɓe ɓe fulɓe ɓen ko ni, ko ɗum hatta heɓen laamu. Anndi ɗum ɗon ko jaasingol leñol ngol. Goonga mon ɗum. Donc, anndi ɗum ɗon ko huunde nde annde tawata yaada e diina. Donc, parce que affaire zina no satti. Affaire zina, mi nani naane sonnaajo no interveni ɗon fii affaire zina, ka o inni fii affaire seedeeɓe ɓen. Seedeeɓe zina ko seedeeɓe nayo lislaamu on yamiri. Et puis kadi hara hay gooto noddaali hay e gooto. Hara kadi ɓe fof ɓe seedoto huunde wootere. Donc, anndi ɗo yimɓe ɓen ɗum nani ɗum huunde, photo postama e Facebook. Wonaa photo sonnaajo, wonaa vidéo sonnaajo on, wonaa sonnaajo on participaaka vidéo. Ko vidéo ɓayde ari bu yalti. Et puis kadi ko photo tun, photo tun kola e vidéo on. Anndi ɗum wonaa preuve non. Ko tooñe. Ko ngayngu. E yawre. Ah, anndi non, annde ko e yawre, e tooñe, e anngal anndugol diina, e anngal janngugol. Yimɓe men ɓen, hay si no woodi, hay si ɓe janngi kono, accana lan hakke kono pinal ngal no manki. Buy anndi ko pinal ngal okkata ganndal ngal e faamu. Parce que ko si tawi ko jannguɗaa o, ko jannguɗaa, sa finaa ko zéro. Donc, ko honɗum wiyetee pinal ganndal? Ko yaa anndu ko honɗum duwaɗaa wowlude. Si huunde yani, anndaa ko anndi so Nelaaɗo Allah o tooñano. Kono anndi ko Qur'aana ari wiino tooñuɓe ɓen, ɓe inni, "A si huunde yani, anndee ko honɗum duwaɗon wowlude e huunde nden." Qur'aana no wi'a ɗum ka Suuratu Nuuri, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen ka tooñano, neene Khadijatu en ɓay ɓe tooñaama, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe tooñaama sifa ɗum ɗo. Neene Khadijatu tigi, Ummul Mu'mina, o tooñaama, kono Allah addi Qur'aana, Allah jippini aaya Qur'aana, o inni, si huunde yani, si événement waɗi, avant taw on wowlugol taskee taw, anndon ko honno huunde nden waɗiri. Wota yanu tun wowlon. Anndi enen yimɓe men ɓen taw hay diina kan taw hino mankani ɓe, won non ko enen woni julɓe ɓen. Kono an, diina kan taw, si, parce que sa janngi Qur'aana, a janngi diina ma kan, a annday si huunde yani, a, ɗum ɗo miɗo duwa wowlude, walla miɗo duwa habbaade haa mi annda est-ce que ko goonga? Est-ce que ɗum ɗo no waawi wonirde ni? Annda no wowlira. Wonaa nanugol tun kaadijo filmitaama e goɗɗo walla waɗi ɗum. Ina wayi e rewɓe fulɓe ɓen enen ko ni min mi gilande ma hanki addi hannde publication ji yimɓe men ɓen a taway. Donc, piiji goo ko enen woni victimaade, ko enen woni tooñitaade. Ouais, ko goonga. Ah, haray ko enen tori onon wonɓe ka réseaux sociaux ɓen ɓurɓe marde abonné ɓen, haray ko en sensibilisant yimɓe men ɓen. Yo ɓe accu si huunde waɗi taw ɓe taskoo nde, ɓe annda nde sino, si ko goonga walla sinaa goonga. Awa ton to jooni jonne woɓɓe kadi yewtere waynondiren ɗo e menen ga weeti. Awa, on jaaraama. Haray ko ɗum mi faalno intervenude ka page maa ɗo. Haray si woodi mo mi tuusi, haray on tigi yaafo. Ok, merci, au revoir. Ok, merci. Yewde waɗan pacca pacca. Min Alpha Silla, il m'a appelé. Tout de suite, on a parlé, mais Allô? Allô? A Jeng? Naam, kay ko Saare. Naane goɗɗo non diila. Eyyo, hakke, hakke. Non, feƴƴa ko ɓee ɗoo yewti kon. Affaire zina on, ko huunde nde fijirtaake, kono sa janngaali, firuɗaa, a anndataa problème mum on. Parce que Allah no wi'i ka deftere de, naa e hadis maa goɗɗum goo. Si a tooñirii goɗɗo waɗugol zina, a yi'iraali yiitere maa nden, addoyɗaa preuve yimɓe tato, hara ɓen non kay ɓe yi'ay. Hiɗa duwaa piyeede lewru 80. Allahu akbar. Anndi ɗum ɗon naa huunde samakalaare non, kono ko huunde nde ƴettitirɗen samakala, ka wi'uɗaa ɓe woni na kaari no wondi e kaari, kaari no waɗi ɗum ɗoo, kaari no waɗi ɗum ɗoo. E hoore tooñe hara a anndaa. Ɓe yi'ay ɗoo goɗɗo e goɗɗo no fijida, jalida, hara naa ko boni han woni hakkunde maɓɓe, ɓe ƴetta ɗum kamɓe ɓe waɗa ko boni. Kadi ko mari ko mi inna menen rewɓe ɓen, ko yiɗuɗaa goɗɗo woo, ko yiɗuɗaa goɗɗo, hay si ko moodi maa, ko satti woo, ko satti. Taa jaɓu yewtugol e moodi maa appel vidéo, hara a ɓornaaki. Haala yaataa kan tiiroɗaa photo maa naɓanaa on tigi hara a ɓornaaki. Parce que o affaire téléphone, ko huunde mettunde fii. Ɗa waawi miijaade buganoo goɗɗo goo, buganoɗaa goɗɗo goo, arnaa mo faalnoɗaa on. Jooni non, si ɗum hawri e gaño maa on tigi ƴetti publie ma ɗoo ko Facebook, ara a heɓii huunde nde iwataa e maaɗa. Parce que yimɓe ɓen fow yi'ay. Jamaa on ko reenagol e téléphone non, suɓaa ko wowlataa kon, sikkitaare nden moƴƴaa, wowlugol sikke moƴƴaa. Enen non, Kala ko woni, hari hiɗen anndi. Ko ɗum woni en e tampinde enen Fulɓe Fuuta ɓen. Sa yii Pullo no wowle siga ɗum ɗo, Pullo go ara daroyna ɗum ko goonga. Ko seke en yiɗindiraa woni. A miijitoto an e hoore ma, si ko an waɗaa ɗum ɗon, welete, welataama. Si ko neene gooto ma, welete, welataama. So on waɗaa ɗum kay, ko neene gooto goɗɗo, ko neene goɗɗo, ko banndiraawo goɗɗo. So ka watta kon banndiraaɓe ma ɓen e neene ma e ɓeyngu ma, ta waɗ ɗum goɗɗo. Ko ɗum ɗo aɗen calculde, hara gollitiren haqqille men ɗen, hara wonaa faaleeji men ɗin tun waɗa, hara ko haqqille ɗen gollitirten, accen tooñindirgol sifa ɗii piiji bonɗi. Ɗum ɗo moƴƴa. Debbo ko teddintee ɗum, ko Alla teddini debbo. Alla no teddini tagaaɗo fof, ko Alla no teddini fii sonnaajo kadi moƴƴa non. Kono enen hiɗen yawitii piiji ɗin. Eywa. Ok, tanti. Yo on weltanaama nani. Jaaraama, boy, pay kon saara. Allah yoɓa ko ɓe moƴƴo de. Amin. Haray musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare en ardunaayo sayɗo, haray kadi en yittidi e say jarayɗi ɗin. Je vous embrasse, je vous love. Grâce aux femmes guinéennes battantes le peuple, Paykun Saare est devenu number one. Je vous adore. Je vous laisse pas tomber, hein. Je suis de cœur avec vous. Au revoir.